Miɗo ƴettude ma ɗo, ɓay nay mi retardini an on kama to niɓɓi moƴƴa. Je vais te prendre ici. Voilà. En alaa tonngude ɗo, ɗo invité jo meɗen on, la star du jour. En anndi hannde en heɓi star ɓe à l'étranger, mais on a la star des stars. Voilà. Ilo et la diaspora africaine. Oui, bonsoir, mon frère. Bonsoir, mon frère. Bonsoir, bonsoir, le valeureux combattant, le guerrier. Merci, frère Tola. Hannde ɗo, tu as mis le papo. Hannde ɗo ari, a dungiti ñaaki ɗin ɗo hannde. Ɓay mi yi'i hannde mi fino ɗo ko vidéo ji ma ɗin findinimmi. Sincèrement, on daw hannde ɗo yawgol ukkoya yiite. Donc, jama on fof ari no faala humpondirde e maɗa, on a jugé nécessaire de t'avoir aujourd'hui. Avec tout le plaisir et tout l'honneur, on te déroule d'abord le tapis rouge. Merci. Si fof wa'ino wano no wawɗa ni, anndi mi wi'uno ñande goo ɗo min ɗaɗayti, a yaafoto lan. Mais finalement, ko ko wi'unoɗa kon, kono woni ƴoƴuɓe ɓen, parce que détermination on, ko onon do ɗaytuɓe ɓen do woni hollude men, menen ƴoƴuɓe ɓen laawol rewetengol ngol e hoore muɗum. Ah, merci. Parce que avec, encore une fois, no waɗirnoɗa non fewndo ka Zagalo, infiltroɗa naɗa. Mais bon, je vais pas parler à ta place, tu es l'invité du jour. Ouais. Explique-nous, ɗi image ɗi men yi'no circula ɗo. Je vais te poser trois questions. Première des questions. Ko honno heɓirɗon o initiative, anndugol ngol, le lieu, le moment, e o planning mo waɗɗon ɗo pour vous retrouver dans la salle? Parce que min anndi a dispositif no ƴetta, fii wota on anndu nokkuure nden faama, wota on anndu salle on. Comment est-ce que vous avez fait pour vous retrouver dans la salle et qu'est-ce qui s'est passé après? Non, ɗo ɗen ko ambassade on tigi nodditi. Ils n'ont pas caché le lieu, hein. Ok. Ɗo ko ambassade on tigi nodditi, délégation no iwri Guinée. Dansa Kourouma woni hoore mum. D'abord, miɗo yaafino, miɗo salmina tous les abonnés. Miɗo salmina toute la République de Guinée et toute l'Afrique. Et elle te salue. Toute la République te salue. Tout le monde te salue. Pas que la République. Toute la diaspora africaine aujourd'hui te dit bonsoir. Parce que ko ɓe mi weldi wonɓe Sénégal e wonɓe Côte d'Ivoire addanimmi wo lanndagol lan qu'est-ce qui se passe. Ko honɗum woni e ɗum annaade ɗon quand j'ai vu que c'était ta figure, c'était ton visage. Naam, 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 naam. Ok, jooni non, ambassade on, ɓay ɓe ari, ko ambassade on tigi ɓe inni o waɗu communiqué on. Donc, o waɗi communiqué, Guinéenɓe ɓen fof informa. Donc, ko men yahata ñanden Bruxelles manifestation on, ari, hay ton men informi Guinéenɓe ɓen, men inni Guinéenɓe fof no invita. Donc, Dansa Kourouma no nodditi men. Donc, on sera là-bas. Donc, nandi non message on o nani mo. Donc, o jaɓaali yaltitude. Ɓay o yi'i ton ɗen yimɓe ɓe o suusaali fewtude yeeso mum. Donc, menen men jooɗi, men ari, men, d'abord ko naatugol, iɓe wanno, iɓe jogino dispositif de filtrage à trois reprises. Hinaa nokku gootun tun dey, ko naatirgal, ko hakkunde e naatugol ko salle. Fof ɓe filtre. Waaw. Donc, Allah waɗi, ɗo en feƴƴu ɗon taw on filtregol ɗon. Ko agent ɓe sécurité, policier ɓe, ko Guinéen ɓe, kaa ko système de sécurité ƴetta? Ko système de sécurité, ko e boîte sécuritaire ni ɓe contrati. Donc, Ivoirien ɓe no ton, Guinéen ɓe no ton. Ok. Donc, jooni non, ɗon mo ari ɗon, ko honno ɓe woni e waɗude? Ɓe lanndoto ma pièce d'identité, kaa ko honno ɓe wonno e waɗude pour filtrer et savoir qui rentre et qui ne doit pas rentrer? Ɓe lanndoto ma innde ma, ɓe inna ya winndu innde ma nden, wi waɗa numéro téléphone ma on signa. Ok. Donc, ɓay on tigi ari, winndi innde, Diallo Amadou, mi waɗani ɓe ɗon numéro téléphone, mi signi. Anndi mi sustaano waɗde ɗum Ilo Ba. Surtout Ilo on ko gooto. Fof no anndi Ilo on ko gooto. Ok. Waɗa Amadou Diallo. Voilà. Mais avant ça, donc, hari déjà no woodi, meɗen ƴettuno dispositif menen kadi, fii anndingol ɓe, awa haray, ils ne sont pas ici les bienvenus. Te kadi ko ɓe woni projet maɓɓe on, ko projet fii Mamadi Doumbouya, hinaa fii la Guinée. Donc, men haldi, men waɗi circulaire mo anndanɗaa hoore maa ni, woɓɓe jooɗoto yeeso, les deux côtés, woɓɓe jooɗo kadi ɓaawo, les deux côtés, gauche et droite. Donc, carte rouge ji no jonnaamo ɓe e sifflet. Sifflet on ko nayo jogii sifflet on. Min lan tawa e joginooɓe sifflet on. Donc, ça veut dire que ko wonnooɓe yeeso ɓen duwano ataade siflude. Si ɓe sifli, ɓe yaltini carte rouge on, si on tumaati non, hari ko habbagol nun, 20 minutes après ɗum ɗon, si wonɓe kadi ɓaawo non sifloya kadi. Ƴetta relais on. Hara ɓeeɗa yaltinaama. Hari c'était comme ça, quoi. Très bien. Mais après, ko yaha pause ñaamugol. Après, e nder ɗum, tawi yimɓe ɓen annditindiri, quoi. Tawi ko ɗum ɗon bonni programme o. Ko ɗon bonni programme on, quoi. Donc, tawi kadi, il fallait que tout le monde sorte. Donc, ɗon vraiment ɗumanni seeɗa. On pause ɗon waɗi haa tawi jooni hannde kadi sécurité on, ɓe anndi so ɓe nanngaama. Min artu min jooɗii tun. Mi fuɗɗi yiide sécurité buy ɓaawo. Annduɗaa an on yimɓe sappike ma, en ɓe anndi ni ko an woni kaari. Mi anndi jooni ɓe faalaama lan yaltinde, kono jooni ɓe jiɓi honno ɓe yaltinirta mi. Parce que fuu sa waɗa. Voilà. On tigi no jooɗii tranquille, no waɗi masque mum on, no jentitaade projet o. Aɗo waɗi kadi masque ji en plus. Miɗo waɗi masque. Miɗo jentitaade non. Le groupement des forces spéciales des médias. Voilà. Aɗo nder ton. Aɗo nder ton. Après, ko ɗon agent jogo de sécurité ari. Tawi jooni ɓe nangi, pardon, tawi ɓe nangi sukaaɓe goo ɗiɗo ɓe men wondi, sukaaɓe goo, ɓen ɗon ɗen, ɓe hulɓini ɓe ton ɗen haa ɓe jatti carte je maɓɓe ɗen. Ok, ɓen ɗon tawi ɓe naataali. Ɓen ɗon tawi ɓe naati, ko e nder naata yalta on, parce que aɗa anndi meɗen naati, meɗen yalti, meɗen arti kadi. Donc, e nder ɗum ɓe interpelli ɓe. Ok. Ɓe eti haa ɓe jatti carte je ɗen. Hari min lan wiide sah, ko woɓɓe e amen suuɗiti anndini ɓe, jaka naa non woni. Jaka ɓe hulɓinɓe, ɓe jatti carte je ɗen. Ko ɗen carte je ɗen non ɓe yawnoo ton, ɓe délégation on holliti, inni men humpitike woɓɓe no ga. Ɓe jogii ɗe carte je ɗo, ɓe faalaa boykutude, yo ɓe accu. Ɓe yeeti ɗum, ɓe araali ɓen taw. Ɓe yeeti ɗum, menen jooɗiiɓe ko salle ɓen. Ok. Ɓe inni ɓe anndi meɗen ko salle ton. Kono non, ko men accu. Ɗum ɗo ko avant projet ni. Tawi ɓe sensibilisude men quoi. Hinaa yo men ar ɗo men holla doole fewndo ɗon. C'est-à-dire ko men habbo taw, ko men jentito, ko men wonu sage. Donc, ɓe anndi ko men eɓɓi kon, kono ɓe torike men yo men accu. Ok. Mais ko men fof men jentiti, men fanki. Ko hombo wowli ɗum, par curiosité? Ko e, mi yejjiti innde makko nden, mo tawa e délégation arɓe ɓen. Ok, donc maître de cérémonie on, kanko joginoo micro on mo wowlude. Voilà. Ok. Donc, tawi on, pardon, avant yo men yawde pause, avant de ɓe udditu, yo ɓe udditu cérémonie on, hari ɓe anndini men wondema Dansa Kourouma tarday seeɗa. Ok. Voilà, min inni, ok, tawi parce que ko communiqué maɓɓe ko ɓe waɗi ko de 11 heures à 18 heures. Donc, mais woni ɗon hay 14 heures, de 11 heures à 14 heures, 11 heures à 14 heures. Wow. Mais yehi pause. Mais yehi pause, mais waɗi pause mo 1 heure. 15 heures, mais fuɗɗitaade o 15 heures et quart. 15 heures et quart jooɗita no fuɗɗiteede Dansa Kourouma araali. Ok. Jooni non, tawi innaama jooni Sorel Keita, Ibrahima Sorel Keita, kanko jooni o ɗumannoto quoi, o présenté ɗum. Donc, e nder non ko ɓe wonno présentude ɗon kon, ɓe janngande yimɓe ɓen, ɓe taalude. E nder ɗum ɗon, remarqua toujours que Dansa n'est pas venu. Après non, si ɓeeɗa nen fuɗɗi faalagol yaltingol men ngol. Ɓe ari, goɗɗo ati arde, o inni mi, o wi wo ko mi suive mo quoi. O hiwri lan, o inni lan mi suive mo. Min ni mo, mais pourquoi je vais vous suivre? Mais non, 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 c'est des consignes. Mais quelles consignes? Mais attends, quand même, un peu de respect. Mais ni, je suis en train d'écouter là. Je suis venu pour ça. Ɗum on tumaati, ɗiɗo kadi ari tawti mo. Ɓe woni tato. Ari o inni hooreejo maɓɓe, inni, non, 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 ko maa mi jokka ɓe quoi. Min ni, mais non, mais attendez quoi, c'est quoi ça? Tun min mi dari, min ni, Sorel, dis aux agents de sécurité de laisser tranquille, s'il vous plaît. Mais on est venu pour vous écouter là. On n'est pas en Guinée là. Mais ton on fuɗɗi ƴawde. No woodi filmuɓe ɗum ɗon. On aura les images. C'est sûr qu'on a, parce que C'est parce que j'ai levé le ton dans la salle. Donc, après, Sorel tigi inni ɓe de nous laisser tranquille. Ok. On tumaati ɓe ari ɓe jonni mi junngo, ɓe inni mi, "Oh, maître, excusez-nous, c'est bon, c'est bon, c'est bon." Oui. Ok. Parce que hay ɓe faalano ƴettirde ma en catimini, ɓe yaltina ma, ils allaient procéder comme ça, sans perturber la salle. Maintenant, ɓay a waɗi non ɗum ɗon, kanko tigi o tawi, c'est pas dans leur intérêt qu'il y ait ce brouhaha dans la salle. C'est-à-dire, si ɓe inni no ɓe force, hannde kadi pagaye ko ɗo wonno fuɗɗaade. A faami? Donc, ɓe tawi yo ɓe calme, ɓay mi inni ko ɓe accitan mi ndaara. Donc, voilà, jooni non, min ɗumanni ɗon, malheureusement, ɗuma, agent jo amen go déclenche ɗon, il fallait qu'il attend. Parce que min faalano habbagol haa question ji ɗin fuɗɗo. Mais lui, il n'a pas vite reçu le message. Donc, il n'a pas vite reçu le message. Sinaa ɗum o habbotono. Mais il a woni ɗon une dizaine de minutes, tun o siffli. Oh, ok. Quand il a sifflé, Taynaaɓe yeeso, donc, ɓen sifli, ko wonɗo ɓaawo. Non, wonɗo yeeso sifli. Mais il fallait qu'il attende. Parce que hari message, mi naɓi message, mi inni ko n'a qu'à temporiser d'abord. Han question ji ɗin ɗumanno. Parce que ko question ji ɗon, moi, je savais que question ji ɗin, ɓe jaabotaako ma ɓe jaɓata men, men posa ɗi. Moi, je savais ça. Donc, jooni non, o la tawi sifli, il fallait pas lui laisser seul. Anndi. Ok. Donc, ɓay hari déjà ɓeeɗa waɗi perturbation mum, ɓe anndi, men anndi, ɓe anndi. Donc, jooni maintenant, il fallait foncer. Jooni si tawno men accuno tun ɓe han, oɗa sali yaltude, ɓe noddi police, ɓe ara e on tumaati, ɓe yaltina men men fof. Hara fus men waɗaali. En même temps, mi immi, mi hawti, mi ƴetti sifflet o, mi siffle. Mi yii goɗɗo e soldat siɓɓe, mi yii goɗɗo e soldat siɓɓe ko goreejo an, o windi ka commentaire ɗum, o inni o, c'était moi Mbore. C'est bien, merci beaucoup. Allez, vas-y, continue. Donc, jooni non, en même temps, mi kadi non, tawi ɓe no dari takko an ɗo, mais mi hawti tun, mi ƴetti sifflet o, mi sifli. Mi inni Mamadi Doumbouya assassin, libérez Foniké Mengué. Mamadi Doumbouya assassin, libérez Billo Ba. À bas la candidature de Mamadi Doumbouya. Wow. Tawi on tumaati ɓe ari. Tawi hannde kadi ko haa ɗon. Kono tawi c'était avec un ton fort. Non, non, mais, non, mi yii vidéo ji ɗin. Ɗin ɗo vidéo ji mi yii ɗi nder ɗon. Une question quand même. No mi wiiri non, mi yii ɓe waɗɓe gilet ji ɗin qui sont certainement les agents de sécurité contractés, fii yo ɓe waɗu golle ɗen. Mais mi yii policier ɓe kadi no naata nder ɗon. Ɓen policier ɓe ko à quel moment ɓe ari ɓe naati ka salle? E ko ɗum kadi woni ko wadduɗon e maɓɓe ɓay ɓe ari ɓe yaltini on ka yaasi? Voilà, ɓen ɗon ko ɓay pagaye on fuɗɗike nder ton, directement ɓe nodda. Parce que ara nun ɗum ko sécurité on faalno men yaltinde ɗum ɗon, ko mi wiino Sorel yo yeto ɓe, parce que min waɗaali hay fuy. Donc, on n'a rien fait. Donc, ko oɗa sifli, yaltini carton rouge, mi kadi mi sifli ɗum, ɓe noddi non police. Police ari. Maintenant, il y avait une chose, woɓɓe no buy mi yii, mi hendike message buy, no, ɓe duwanno ka men yaltinde ton, ɓe ɗum ko naati ɗo, ko yalti ɗo, mais il faut yimɓe ɓen annda ko lieu privé ɓe waɗi. C'est dans un lieu privé, na dans un lieu public. Si tawno ko lieu public nun, surtout ton si tawno hara nun ko résidence ambassade ɗon, ɗon on harayno men fof ko ton men maayeno. Ɗon on ɓe yaltinta, on police on suwano ɓe memude ɗon. Voilà. Parce que hay fus men waɗa. Ko si tawno men pii goɗɗo, ma men heli jullere, ɓe ara nun ɓe inna ɓe waaway men waɗde goɗɗum. Mais kono fii meɗen yaltini carton rouge, ko résidence ɗuma public. Ɗon on ɓe waawataano men yaltinde. Effectivement, effectivement. Donc, il faut non yimɓe ɓen kadi faama ɗum ɗon quoi. Parce que ko e résidence privée, donc, mais si men inni men perturbay ɗum on, ɓe Non, non, déjà ko ngorgu njanu waɗɗon ɗum, parce que hiɗen anndi combien de fois hiɓe etaade fii wota goɗɗo waawa wowlude. Hiɓe etaade fii, parce que ɗo, symbolique on déjà kon ko waɗɗon ɗon kon, finalement, c'est ce qui a retenu l'attention de la journée. Hannde ɗo, tellement ko waɗɗon ɗo kon hino ñaaɗi, discours mo Zagalo e Hamana waɗuno on hecciyanki yeggitaama fii mum. Padre ko waɗuno kon sortie makko yeggitaama fii mum. Hannde ɗo, même les médias internationaux ko woni e wolde ko fii on perturbation waɗɗo ɗon, qui n'ont pas pu dérouler leur agenda comme ils le voulaient. Donc ça, c'est déjà un objectif d'atteint et c'est une symbolique très forte, un message très fort naɓaaɗo. Parce que ɓe faalano faaminande jamaa on qu'il y a une entente. Ɗo non ɓe holli non seulement que Contrairement e Dansa ko wino kon, c'est pas une constitution qui nous ressemble et qui nous rassemble. Parce qu'ils vous ont exclu de la salle. Alors que vous êtes des Guinéens, vous avez votre droit. Et vous voudrez que droit mon on kadi nane. Un. Deuxièmement, ɓe holli à la face du monde no ɓe woni comporterade la Guinée. Quiconque parle, il est exclu ou bien il est bâillonné. Voilà pourquoi ils ont voulu d'ailleurs vous bâillonner. Hay fuu so waɗaali taw. Fuu sa yon wowlaali. On naatu tun hiɗa jooɗi parce que ɓe yii yeeso maaɗa ngo, ma ɓe tanƴini que an t'es un perturbateur, ils ont voulu vous envoyer. Ça aussi, c'est un message que vous avez envoyé, une preuve par trois, que wondema hii ko ni la Guinée. Ça, c'est deux. La troisième des choses, ko waɗuɗon kon est le plus important, c'est que cela va inspirer ceux qui sont encore ailleurs. C'est le cas notamment des États-Unis. Anndi fewndo ni, ko Assemblée nationale des Nations Unies o woni e waɗude. E hanki ɓe yaano ka juulirde, premier des ministres on. Hankin kadi ɓe yawno ɓe mobilise, ɓe fotti e salle sifa no ɓeyɗa waɗiri non pour parler et mobiliser des gens. Donc, ko ko waɗɗon ɗo, ko ɓurti encouragude jama on. Il y en a qui m'ont appelé pour me dire, États-Unis, Nord Amérique, kañum, Amérique du Nord, kañum kadi yo waɗ la même chose. Donc, a yii, d'une pierre, vous avez tapé trois coups. Ɗum ɗo, c'est un exploit énorme. Et ça, il faut vraiment vous féliciter pour ce que vous avez fait. Et c'est là, justement, mi arata kadi e une question. Mi nani ɓe inna wondema goɗɗo anndiraaɗo traîtrise jouir rôle fii ndaarugol kon no ɓe perturbirta on e on programme mooɗon ɗon. Par exemple, an no ɓe noddira ma yalta nun ka yaasi. Est-ce que tu peux un peu élaborer ce qui s'est réellement passé et qui c'était cette personne? Effectivement, oya, honno, frère Kindi. Frère Kindi. Mais frère Kindi non ko Allemagne woni. Comment il s'est retrouvé en France? O arno, o arno min yiidaali, hein. Ok. Min yiidaali. Ok. Min mi woni ko salle, fow yii lan. Mi woni ko restaurant, fow yii lan. Mais kanko hakkunde ɗon on, moi, je l'ai pas vu. Ok. Donc, qu'est-ce qui s'est passé? Ko mi yalti, ko mi yaltina, han mi hewti ko suudu ga, ko ɗo mi waɗi ni, mi yii vidéo, miɗo addi mo jooɗi ko salle ton, himo inna, "Yeeto Ilo, ko kanko mi arani." Ah ouais? Ii, mo inna, "Ee, Ilo, ko kanko mi arani." Himo wowla ɗin pagayji makko quoi. Tu vois, non? Ɗum ko ko mi yalti de. Mi yii mo waɗi on pagayo. Mais kono avant ça, qu'est-ce qui s'est passé? Hari mo jooɗi. Kanko e Zak, oya. Minuma goreejo an ɗo, o inni wo qu'il était là aux premières heures. Donc certainement haray mo yeeso nun anndi ɓayan hari ko ɓaawo wonɗa no gasa hara ko ɗum hari ɓaawa mo yiide an. Ok. Awa, ok, awa haray ko ɗum. Donc, jooni non, ko woni non ko yaasi, min ko taanu noddi lan. Tawi mi wata Taanu gooto, taanu Garaya. Taanu Garaya tigi. UFDG. Kanko noddi lan. O anndini lan que y a quelqu'un qui veut me voir dehors. Ok. Ok. Mi inni mo qui, o inni mi wo frère Kindi, wo il veut te voir. Il est au dehors. Ko restaurant, wo ke ar ko restaurant. Frère Kindi kañum ari alaa no numéro ma on pour t'appeler? Jogii, ko, non, ko mi alaa mo ƴettude, mi accino mo ƴettude. Ok, ok. Voilà. Ok. Ɗum ɗon mi accino mo ƴettude. Tawi noon précisen taanu kañum annda, en ƴettino enen on décision ɗon, en yewtata e makko. Taanu hari annda ɗum, taanu eno sikka qu'il voulait te voir dans un cadre purement social. Taanu annda min, mi yewtidata e frère Kindi. Kanko annda ɗum. Ok. Jooni non, o ɗumanni, ɓay o noddi mi kupi mo, mi windani mo. Mi inni mo, ko honɗum o haalanin-mi ko honɗum waɗi. Mi inni mo, ok, mi inni mo, awa min fewndo ɗo, mi waawataa yaltude. Ɓe repéri lan haa gasi. Mi yaltii ɗo, a naati o kara, mi naati. Donc, il faut mi wona nder ga. Donc, on tumati o inni wo, tun o inni wo, vraiment, salopard ɓen ɓe ɗumannike ma. On tumati, qu'est-ce qui s'est passé? Oya, honno en telan ni? Kanko taanu, il a dit, ok, reste là-bas. Il m'a dit de rester. Donc, après, min mi miijiti, min ni ko fii honɗum frère Kindi faalaa lan yaltinde. Moi, j'ai réfléchi à ça. Parce que si mo anndi kanko tigi, ɓe repéri lan. Jooni ko mi yaltu, hara mi naatitata. Ko kon ɗum kadi o waawi ko, parce que ko nder ton o wonno. Hadi o yiyata ma ɗum nder ton, ko ɗum o waɗi ska yaasi o woni e wonde o nodda ma ina ya yaltu. Jooni kanko taanu mo yiidi on, taanu no anndi hay honto mi jooɗori. Ko nder salle. Ça veut dire que ko yo yiɗi tun ko honto Ilo jooɗori, oya sappina mo. Exactement. Exactement. Ça veut dire que mo tawa e ɓen topuɓe, certainement a woli fii ɗiɗo nangaaɓe ɓe yaltini carte je ɗen ka jiifa maɓɓe, carte rouge je ɗen. Est-ce que ina kanko geri no andira non mele mele makko on, O ari haa o anndi ko homɓe e homɓe, o signali ɓen ɗon. Ɓen ɗon kañum ɓay hari no ka yaasi ɓe heɓaali hakkil ki heɓuɗaa kin adressagol e ɗuma e honno e assistance on, yeetooɓe wonde may ɓe faalaala yaltinde injustement. Ɓe henndi ɓen ɗon, ɓe ɓiƴƴoyi ɓe ɗa haa ɓe yaltini carte je ɗen, donc ɓe boni. Donc c'est lui encore Kindi, wonɗo e dénoncude Guinéen ɓe ɓen kadi Allemagne. C'est la même personne encore qui est venue dénoncer o action waɗaaɗo ɗo. Donc, d'abord, kanko, o waɗi vidéo, himo saakitude, himo sabotude. C'est-à-dire qu'il est venu, qu'il m'a même pas vu. Voilà, anndi tun quoi. Bonnugol hakkille yimɓe ɓen quoi. Alors que Kono ko wowli ka vidéo ji makko ɗin ɗe o waɗi ɗo saakidi, parce que min mi alaa mo yiide jooni. Ko ɓe mi addana ko privé. Ok. Mi addana ko privé vidéo on ko o waɗi nder ton. A faami, juste pour saboter quoi. Parce que ari o anndi men yaltinaama. Ok. Donc o ari o waɗi kon vidéo on ɗon. Voilà, ɓay mi position ko woni ɗon na yeeso ɗon. Ko takko ko ɗum, ko taheede ko mi wonirno ɗon fayda. Ɗon o waɗi on vidéo ɗon. Parce que yimɓe ɓen fof no yeeso, donc minen ko ɓaawo men wonno, donc ça veut dire que mi anndi koko men yalti o waɗi ɗum ɗon. Ok. O mantori quoi, o martori, o weltori jooni parce que o yaltinaama, mo weltorde non. Hi, mo wiide kanko ko min o arani, ko min o ari ɗaɓɓugol. Mi wattata Comme pour dire mission accomplie, ko an o aranno o réussiti ɗum ɗon, ɓay ñemete yalti, ɓay cula yalti yo ñemete naata. Voilà. Ok. Jooni non, min ko ɗon non mi faalaa mo anndinde, menen, min réussisi combat amen on. Fii honɗum? Absolument. Parce que menen, ko Dansa Kourouma men yawno yiidugol, naa goɗɗo goo de. Mais o jaɓaali men fewtondira. Menen ɗum, c'est une victoire pour nous. Énorme. Parce que men waawayno mo yewtude ko faala. E hoore ko alaa ton kon kadi, mi heɓuno occasion daragol, mi inna, nous, nous voulons voir Dansa Kourouma. C'est pas vous. Ko ni mi wowliri. Wi nous attend, nous voulons voir Dansa Kourouma, il n'a qu'à sortir. Ko ni mi wowliri. Vidéo ji ɗi yaltay. Non, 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 yalti, yalti. Non, non. Lutti e ɗum ɗo tun. Min ma, vous êtes une star hannde. Hannde o équipe moɗon ɗo, le groupement des forces spéciales, arɓe waɗi o mission ɗo. Malgré kon ko tawata imprévu ji waɗi, vous avez réussi la mission à 200%. 200%. Interpellation waɗaaka, et c'est par ça que nous allons terminer. Ko message on ɗum marɗa ko yettoɗa jamaa on, parce que yimɓe ɓen no wondi e kulol. Wano an ɗo jooni ni fof yiima hannde kadi. Ko mbo woni Ilo Ba. Ɓe yii ko arɗa perturbuɗa ɗon, et c'est pas ta première. A yehino kadi ka soirée Zagalo. Ko fuɗɗino pet fi affaire o Cerelac makko. Hôtel, ko A yawno nden ñande kadi ko a wawno yaltinde gunndooji buy ko a yaltuno tu waɗi live. Anndini ko ɗum feƴƴitto. Ensuite, a inviti mo corps à corps, wiɗa si mo suusi reedu yo yaltito. Ko a waɗi mo suuɗaade jooni, so ari Paris ko yo suuɗo, ko yo ñento. Ko an hay e hulɓini ɗo ni yimɓe bus. Ko ɗum woni secret mo jogiɗa on ko wata yeetaade jam. Ɗum ɗon na menace. Ousmane Gawal, ɗum na menace non. Min ko min fotti o, je lui casse la gueule. Ɗum c'est pas une menace. Ɗum ɗon c'est avec plaisir. C'est-à-dire ko mi waɗanta ɗum ɗon, ko Lagine mi waɗanta ɗum ɗon. On plaisir ɗon. Wallahi, billahi, ñande mi yiide Ousmane Gawal o ko mbabba mi walta. Parce que Non, an ay sa waɗaali accu ɗum. An accu ɗum. Andi ko honɗum, Non. Non, andi ko honɗum, frère Tola. No woodi no goɗɗo piire, no woodi no goɗɗo piire. Ay ko waɗɗa ɗo, ko ɗum ɗo woni piggal ɓurngal muusude ngal. Frère Tola, attends-moi bien. Attends, écoute-moi bien. Ok. C'est que no woodi ko anndanɗa hoore ma ni, ko satisfaction. C'est que min, ko mi inni mo ko yo yaw o porta lan plainte. O inna mi inni ko min fotti on fusa e mo hunduko. Non, non, non. Hino woodi ko waɗa. Ene, e yiɗo ka Macron banta ka. Bantinooɗo mo on ko lebbi 6 tu waɗoyno yalti, n'est-ce pas? Lebbi 3 o yalti. Lebbi 3, n'est-ce pas? Kono eɗen annditi kadi ƴettunooɗo waɗi farin on e boofo ɗen e hoore kañum kadi o e Hollande ka. Ɓen ɗon ɗiɗo fof image ji ɗin e yii. Mais mo lanndike ma ɗin ɗon image ji ɗiɗi, ko hombo ɓurɗa faaleede? Ko ka arɗa bantotoɗa mo ɗon yahoya kaso e kon ko ƴettata farin waɗa ɗum lutta. On farin mo waɗi ɗon, on veste makko tuuna, tawa ko ma o ɗaɓɓano e doloke, ko honɗum e mum suɓotoɗa? Miɗo anndi ɗa mari hakkil moƴƴa. Jooni en lanndoto Zagalo, ko honɗum o ƴettata? Non, non, non. Kanko so o lanndaama, miɗo anndi o suɓoto, o faalaaka e gooti e majji, parce que ɗin ɗon ɗiɗi non o faalaaka ɗi. Yo jamaa on fof ɗaɓɓu tamaati e boofo e farin. Goɗɗo nanngataa ɓe fii ɗum ɗo, waɗataa ɓe fus. Les politiciens d'ailleurs, c'est des enfarineurs. Kala lanndiiɗo on, on innay ko gâteau wonɗon moƴƴinoyde. On anndi ko ɗiɗo moƴƴinta gâteau. Boofo e nebban e farin. Ko ɗiɗo tati. On moƴƴinay ɗum ɗo haa gasa jogo ɗum. Si ɓe arii nder ton, fiɗon ɓe ɗum ɗo, tuuninon ɓe conci ɗin, parce que ko ɓe soɓe. Ɓe tuuna, ɓe heɓa ka ɓe yilno, jokkon haaju mon. Goɗɗo si ari, ko ɓe yaltin on ka yaasi, ɓe naɓata on, ɓe sokoya fii ɗun, ay ɗo hannde ɗo a sokaaka ka. A waɗi mission ma on, a hottiiɗa arde waaloɗaa ka ɓeynguure ma. Parce que hari ɓe fuɗɗike wolde plateforme ji wondema, wo on interpellama ko on sokoyteeɓe poursuite ji waɗay contre mun pour tapage, pour ɗuma honno, kono ɓe inde wo ko pour violation de propriété privée, alors que non, c'est pas une propriété privée, c'est une salle, n'est-ce pas? Donc, ko ɗun ɗon non waɗiri si ƴettirma ɗo, yo jamaa fof yi'u annda ɗa ka suudu ma, a yaade waaloyɗa ɗo jooni ka suudu ma, bimbi immoɗa kadi jokka haajuuji ma. Ko message on ɗun non marɗa ko yettoɗa jamaa on ɓen tawɓe no huli, ma no waɗani e ɗiɗi si ngoy cippiro ko ma ngo waɗe. D'abord, mi invite e jamaa on fof samedi, Paris ɗo, manifestation, le 28. Haray ko yo jamaa on fof wakkilo, accita haajuuji mun ɗin, ara tawe manifestation on. C'est pour notre patrie. Il faut jamaa on annda wondema la Guinée, fewndo ɗo ɗen nii, ko yimɓe ɓe alaa hakkil jogii la Guinée fewndo ɗo. Parce que si ɓe joginoo hakkil, haray no naa ɗo wonɗen. Mais ɓay ɓe alaa hakkil, ko enen, il faut enen immoɗen, ardinen hakkil men kin, waawen anndugol ko honɗun waɗeten. Parce que si tawii en jogondiraali, enen jamaa la Guinée on, si en jogondiraali, fewtuɗen ɓee ɗoo, moƴƴantaa en. Donc, no woodi soutien mo ɓe jogii France ɗoo, ko ɗun waɗi, je précise, ko il faut min hinaa hay Doumbouya mi faala e yaltan, ko Emmanuel Macron. Non, non, ko ɗon wonɗen ɗon, faut pas vendre toute la mèche, ta hawju, allons étape par étape. Hiɗe anndi ko yewɗen ko, hiɗe anndi ko wonɗen ko, mo ne vend pas la mèche. Voilà. Hiɗe hooli hoƴƴi ka, ta en hawju, accee ɓe, ay hanki, hecci hanki, ils ont franchi une étape. Même si Hamana ariti, o ini o kanko na ɗo wi'i, kamɓe ɓe anndi ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon. Ils ont envoyé un ballon d'essai. Anndi wonɗo e ƴawde fello ɓowrungo, ko yon tigi wuggo otowal ngal ara haa nokkugol ngal patina, ngal daroo ɗon. O yiltitoyoo kadi. O aroya kadi o wuggoyo haa o feƴƴoya yeeso ɗon. Ko ɗun ɓe woni e waɗde ɗoo nii. Ko yaa yiltoo ɓe woni e waɗde ɗoo haa ɓe hewtoya ko ɓe faalaa ɗon en anndi. Faut pas vendre toute la mèche, ta hawju. Ok. Pour le moment, yaaden e maɓɓe kamɓe. Ko honɗun haanoɗe waɗude le 28 et qu'est-ce qui est prévu par rapport e kon ko tawata jamaa on no duwa nootaade waɗa? Ça va être ton dernier message. Le 28 ko mobilisation moolanaaɗo men faalaa Paris ɗo. Men waɗana ɓe message ji fort ɗi hewtayɗi ɓe. Ok. Kamɓe élite France on. Donc, c'est très important. Haray non, jamaa on, ko mi innata jamaa la Guinée on fof, woni debbo, woni gorko. C'est-à-dire, yo fof immo, mobilise o, créa mouvement ji. Kala ko tawɓe no nantondiri, yo ɓe créé mouvement ji pour le départ du CNRD. Mi anndintina non, 28 septembre 1958, ko ɗun ɗon Guinéen ɓe ɓen kadi mobilise no pour dire non à la France. Hannde ɗo, 66 ans après kadi, ndu lewru ɗo e mobilise to kañum kadi, cette fois-ci, au sein même de la France, parce que menen kadi meɗen mari événement amen on Lyon, le même jour, on a un événement à Lyon, hiɗa anndi, t'es invité par rapport à ça, mais puisque hiɗo waɗande nde golle waɗooje Paris ɗen, jamaa on no sennditaade. Kala wonɓe Paris e environ, hiɗo noddita massivement le 28 septembre. Argol, la date est symbolique et le message qu'on aura envoyé, ça va être un message symbolique. Ko cette fois-ci no waɗeten non tigi tigi le vrai référendum mo tawata jamaa on fof no doit yaltinde holla qu'on ne veut plus de cette injustice de junte, on ne veut plus de cette France-Afrique, on n'en veut plus. E ɗon non kadi, Maliyen ɓe ɓen kadi aray tawoye, parce que kamɓe kadi anndi fedde indépendance maɓɓe on no arde, Burkinabé ɓen aray tawe, Ivoirien ɓe aray tawe, tous les pays africains tawɓe ko ancienne colonie française ɓe tawtete événement men on. Donc, hino hensinani en nden ñande yen aru tawa ko kamɓe ɓuri en ɗuuɗude. Ɓuri ko waɗanoo kon Trocadéro. Yo jamaa on ar nooto cette fois-ci, kañum kadi mi watti e maaɗa, kañum kadi noddugol jamaa on fof. E yiiɗo ɓee ɗoo ɓe waɗi ko tawata ko ɗum ɓuri hulɓinaade. O yantuma, fewndo noddunoɗen le 20, e ino no hari ko JO de Paris ji ɗin no waɗde. Yimɓe ɓen ronki nootaade, parce que hari c'était interdit yo manifestation waɗu, un. Deuxièmement, kañum kadi, e lieu on change no à la dernière minute. Donc, il y a eu cacophonie au niveau du message. Cette fois-ci, non, le message est clair. Ko honto wona fotteede pour que tu donnes l'adresse exacte? Demain, j'aurai l'adresse et je vais te l'envoyer. Merci. Demain. S'il te plaît. S'il te plaît. Mi addanoyte postila, mi kadi mi postila e ko page an. Ok. Donc, voilà. Haray yo jamaa on anndu wondema Ko wonɗen waɗde ɗo, ko wonɗen waɗirde ko fii leydi men ndin. Parce que hannde, en tant que Guinéen, si tawi hawri en heɓaali souci leydi men ndin, haray ko ɗum woni hay fus en anndaa. Si mi miijitike, mi yi'ii ko woni e feƴƴude wano Senegal hannde, ko Guinéen ɓe ɓen wona waɗeede Senegal kon, ko ton mi jibinaa, ko ton mi njanɗi. Mais miɗo hersi ko siɓɓe am ɓen wona waɗeede kon. Miɗo hersi. Parce que min mi anndaano Senegaleejo añiray ni banu Aadama. Hannde fulɓe ɓe Naa ɓe fof, naa ɓe fof, kono ko extrémiste ɓe woni e waɗde ɗum, malheureusement, parce que ɓe yiita men tigi la Guinée, hiɗen yawa. Donc, ko koyne waɗi la Guinée. Ɗa anndi fewndo ni, frère Tola, la réalité, réalité on tigi, tigi, tigi. Pullo on détestama, hinaa Sénégalais ɓen fof. Mais kono, c'est-à-dire hannde, pullo on détestama, c'est-à-dire woni jooni ko anndanɗaa hoore maa ni ko suuɗaaki. Même ici à Paris, ça se ressent. Ko mi gollata ɗon ñanden ko ɗon mi nani Sénégaleejo, Ivoirienjo no yewta. Ivoirienjo inni mo, jooni non onon non iɗon haɓɓiti on raɗɗoto Guinéenɓe ɓen ton. O inni ɗon wondema, o anndaa miɗo jenti. O inni wondema, wo, non, wo Guinéenɓe ɓen ɓe moƴƴa, wo, non, naa Guinéenɓe ɓen o inni, wo ko fulɓe ɓen. Fulɓe. Ɓe moƴƴa. Donc, c'est-à-dire, no hersini quoi. Donc, si tawi ko a dimo, a ndaara e tawa vraiment ko il faut daranoɗaa leydi maa ndin. Hannde enen, en alaa ɓuri la Guinée. Ko heɓaɗaa o, ko heɓaɗaa. C'est-à-dire ko mawɓe maa ɓen iwi ɗon, ko maamaaɓe maa ɓen iwi ɗon, ko ɗon duwaɗaa an kadi wartanagol. Ko ɗon duwaɗaa waɗde combat fii no hettira ndimankaaku maa ngun. Hannde hinaa fii wondema ko course de vitesse. Si tawi ɗo jooni hawri jamaa on wakkilike, ɗen waawi enen kadi heɓugol ko heddi ɓen kon heɓi, on émergence ɗon. On peut l'avoir, mais kono ko il faut jamaa on immo, wona conscient, annda goɗɗo goo waɗantaama ɗum ɗon, ko an waɗanta ɗum hoore maa. Et puis wata gooto hulu, wata gooto hulu. Surtout ɗum ɗon. Surtout. Hannde, par exemple, hannde mi sifantoma ɗo ko mi heɓi, ado mi hewtude ko salle. C'est-à-dire, à 400 mètres du salle, tawi lan seppude naatoygol, wonno no gasa on sonnaajo mo ndaarde lan ɗo, ko wonɗo Gambi. Men anndindira, mais o suivay lan. O waali, o hoyɗimmi. O noddimmi téléphone, tawi j'étais à 400 mètres, mi hewti. O inni mi wo ko monsieur Ilo, o wi'i mi hiihi. O inni mi wo awa acce hakke dey. O inni wo mi ɗo, mi noddi on ɗo, mais kono ko yeetagol no watta on yaw ko rencontre ko wiino ɗon, mi nani ɗon inna Dansa Kourouma no noddi on, watta on yaw ton. Wo parce que mi hoyɗi Mamadi Doumbouya noddi Macron, wo ko ɓe waɗi tout possible ɓe nanga on. Wonno no gasa hara mo suivude ɗo. Mais mi jentiti mo haa o gayni, mi inni mo merci beaucoup, a jaaraama buy, kono hari mi hewti, hewti. Donc, min on déjà, hara ɓe wallinayno lan ton ɓe hirsa hannde, ɓe wallinayno lan ɓe hirsa. Parce que je suis décidé. Mi sacrifie hoore am. Donc, kala hannde hara kadi ko kaso mi waalayno, j'étais prêt. Mi yaha mi waala ton kadi. Ay ko wonɗaa yewtude ɗo kon, e audio mo mi fuɗɗori ɗo on, an no gasa hara e heɗitaaki mo, mi yiltitoyto kadi e audio on. Hannde ɗo, ko jamaa men on woni en hulɓinde dartagol ngol. A fuɗɗoto tun ko jamaa men on nodday ma inna si ko an faalaa ittude hoore ma sadaka. Ma a ɓuru luttuɓe ɓen fow. Ko jamaa men on tigi hulɓinay ma, wano an ɗo jooni ni e kala wattideeɓe e ma ko ɓe wi'ata o bonɓe fii si on nani. Ɓe waɗani on image ɗi, ɓe ƴetti on on ɗo hannde kadi, on waawataa hootude la Guinée. Oui, sa waawataa hootude la Guinée on. Et puis, Nelaaɗo combien de temps hiɓe ka yaasi? Na ɗum woni problème on. Na wi'ugol a waawataa hootde ka leydi ma. Koy taw justement ko neeɓuɗaa o ka caangol ɗa ƴoogude, hootida e ndiyan laaɓuɗan ɗan. Koy taw justement ko ya considère kon ko wonɗaa ka yaasi wonanii ma sadaka, fii ya artoy no hara ko a tedduɗo. No Nelaaɗo artirnoo non naati Makka tawi ko ɓe tedduɓe, tawi goɗɗo waawataa ɓe dartaade, koy taw hiɗa waɗi ka hoore maa ko ɗum hewtorta an kadi la Guinée. Donc, ça, ce n'est pas un mal en soi. Min kadi mi wattike e ma yetagol kala ɓe jamaa, mi wota gooto noddan ɗo e wi'ugol lan mi accito e combat. Kala nodduɗo lan e wi'ugol waajoto lan fii o combat, mi considère an kadi tu es une taupe comme les autres. No yirɗaa kindi ɗo ni, no woni e waɗirde ni, c'est la même chose qu'il est en train de faire dans toutes les plateformes. Ko lumbina wuyɓe ɗowta tefooɓe. Ko ɓee ɗoo non hannde woni les plus nuisibles parmi nous. Ɓen wontirɓe faamini ko senngo men wontiri, faamini no yiɗi en, no yiɗani en, no hulani en. Ko ɓee ɗoo woni e jour de jeu pouvoir. C'est-à-dire, o debbo ɗo, mi anndaa mo, mi watta mo wiide à 100% wondema haray ko goonga o hoyɗi ma o hoyɗa. Elle était de bonne foi, ko debbo, min, mais woowaa yewtude. Mais seulement ɓay o insisti appel on, c'était, ɗo mi hewtaali taw, tawi kadi na mi hewtu tun mi fof ɗuman, mi darotono seeɗa. Min acci mi ƴetta mo vite fait. Ko tun o haalanimmi ɗum ɗon. Mais kono, si tawi j'étais pas bien préparé, psychologiquement, mentalement, a yiltotono. C'est-à-dire, mi yiltotono. A wulayno, a innayno, e ndaara ɓay ko koyɗol, haray ko Allah yeetiimo ɗum ɗo, ndaari haray ko mi fijir. Surtout wonɗo Gambi, o anndaa lan, min woowa yewtude, min nayno tun, non, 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 accu, accu, ɓay tun Allah waɗi o noddi lan, haa mi ƴettii mo. Na appel ji ɗin fof kadi mi waawata ƴettude, mi ƴettii mo. Donc, accu, yaha ɗumannoɗaa, min yiltoɗaa. O inni mi woyi mi accu heddi ɓeya, min o yo mi yilto, catégoriquement. Mais mi inni mo o jaaraama buy, mais hari mi hewti. Ɓay lan anndi o yeeyi vidéo ji ɗin, ko watta o innoyi, mi inni mo mi yiltike, mi yiltaaki. Mi anndini mo tun min mi hewti hari. Jooni haray mi fawike Allah. Ko ɗum le. Voilà. Ayle ɓay a fawike Allah, ko ɗum Allah waɗanno ma. Hannde ɗo tu es l'héros du jour. Voilà. Ko on fof waɗi, mais koko maa kon mi ɓuri yi'ude, koko maa kon kadi mi ɓuri anndude. E koko yoɗɗaa ɗo kadi ɓurti tabintinde. Miɗo annditi 2022 kadi, fewndo fokkitannoɗen 55-22 on. Ko welatammi e maa, sa fokkitanii goɗɗum, sa wi'i mahi, a yahay. Haa hannde a yaali e goɗɗum ka rekilɗaa. Ça, je sais. Malgré tout, ka wonanoɗen critiqueede on tuma. Malgré le fait que wooduno woɓɓe, même dans ta famille politique, tawnooɓe, ils étaient pas pour, mais tu es allé jusqu'au bout. Ɗum ɗo, o jusqu'au-boutisme ɗo, miɗo yiɗi mo e ma. Évidemment, ko tokora ma non kadi artuɗaa. Si mi inni tokora ma, hiɗa anndi Mama Ilo, qui était Mama Ilo tigi tigi. Mi anndaa si ɗa anndi moƴƴa, qui était-il. Si ɗa anndi mo moƴƴa, a taway ko ko wonɗaa e waɗde ɗo. Ko soro an tigi mi anndi, soro an ɓe ɓeynitiraa ɓen, Ilo. Ɓen ɗon on, ɓen ɗon histoire maɓɓe on mi sifanaama. Awa, awa, geru moƴƴa, humpitoɗaa moƴƴa, anndaa ko honɗum woni Mama Ilo, ko honɗum kadi ɓe wiiri ɓe kadi Ilo. A annday on tuma. Donc, haray vraiment ɓayna mi retene panndi ɗo, e ŋalduno ko juste quelques 15 minutes jaɓuɗaa ɗo, et je suis très content ko ko waɗanɗaa ɗo malgré l'heure tardive. D'accord. E haray mi weltanike ma moƴƴa non. Et le combat continue. No henndorɗaa adresse on, addanan adresse on ɗo partagen. Ok. Jamaa on no doit notaade massivement on 28 septembre ɗo. Wonande ɓen anndaaɓe, tawɓe ko fayɓe, la Guinée ko le 28 septembre 1958, référendum De Gaulle waɗuno lanndagol Guinéenɓe ɓen ene. On wonay e ley protectorat français on, en continuay toujours wonugol France d'outre-mer, ka en hettay hoore meɗen. Guinéenɓe ɓe yehi vooti, wi'i men faala hettude hoore meɗen. Ɓay en hetti hoore meɗen, wonuɗen on premier pays Afrique de l'Ouest francophone, lannditiiɗo hoore muɗum, ɗum woni sabu pays ji luttuɗin kadi jokkoyi en. Ko atinoo waɗde ɗum e nder Afrique de l'Ouest on ɗon ko Ghana. Ɓen non, hari ko e ley Angleterre ɓe wonnoo. Donc, kon ko waɗuɗen ɗon, waɗi Guinée woni ɓen tawɓe ko kamɓe woni almaami senngo ndu muraadu ɗon. Ɗoo non kadi e ngal, ko en waɗoy non kon ko baabiraaɓe men e soriraaɓe men waɗunoo on tuma, waɗen non enen cette fois-ci de la manière la plus belle. Fii honɗum? Si tawi ko la Guinée ɓe arnoo ɓe inni Porte France yaltu, e ngal ɗoo ko France tigi wonata yeetoɗen France, ittu koyngal maa ngal e hoore ɓoggol ngol men hetto hoore amen. A waawataa waɗude o double jeu. Français ɓen tigi yi'a, ɓe annda ko honɗum waɗi si soldaasiiɓe maɓɓe ɓe raɗa Mali, ɓe annda ko honɗum waɗi si ɓe raɗa Burkina, ɓe annda si ko ngayngu maɓɓe, e si ko bonki lamɓe maɓɓe ɓen tigi tigi, parmi lesquels harano maɓɓe on hoore gookiru ndu, kanko Emmanuel Macron. Mi wowla ɗum ɗo fof nan. Parce que hannde kadi, ka won ɗo e yi'en anndi, ko France ɓe woni e ɓaarorde ɓe waɗa ɗum ɗo. Sinon, ko honɗum waɗi si tawi Dansa immike ari ha France ɗon waɗugol o projet makko ɗo? Fii honɗum tuma ɓe memmini o kaka média français ji ɓe woni e yaade ɓe wowla? Fii honɗum question o ɗo lanndiiɗo mon kañum kadi ko journaliste o média français o. Donc ko nii ɓe warrata toujours en faami. En anndi kadi ko fewndo kanko Mamadi o arno ino mo ari ñawndagol France, o hooti tun coup d'état o waɗoy. Ko on tuma o ari o yewtide e yewtidete ɓen, ɓe yeeti mo kadi sa yehi échouoyi, ɓe waɗi mo e blindé binde ka ambassade France. Ɗum ɗon fof kañum kadi en humpitike e d'autres médias indépendants l'ont encore dit, na enen to wowli. Ɗin ɗo fof holli en double jeu mo France woni e waɗde on. Hannde kadi non gibiɗo naɓi yeeso, que ça s'arrête maintenant. Jooni non en hollayɓe ka maɓɓe tigi, wondema ko ko ɓe woni e waɗde ɗo kon, c'est injuste, illégal et c'est hypocrite. Voilà pourquoi on lancera, le ton sera envoyé même à l'intérieur de Paris. Haray vraiment, si alaa goɗɗum ko faalɗaa ɓeytude ɗon, haray ko heddanii lan ɗo ko weltana kon. Non, merci beaucoup. Haray mi salmini jamaa on fof, mi weltanike jamaa on. Gooto décourage fof yo wakkilo. En gañoto si Allah jaɓi. Inchallah, si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Merci beaucoup vraiment, haray mi accitiima ɗo. Haray o yii ɗo ko ila e la diaspora africaine woni ko ƴettunoɗen ɗo, musiɗɗo meɗen combattant jo wakkiliiɗo moƴƴa non. Jaambaaro, en yii ɗo ko yewti ɗo ko. En anndi kadi ngo cippiro ɗo, au-delà ko yi'aton ɗo wonde meɗen wenja, meɗen sonka, maa meɗen galda. E laawol ngol ka fokkitaa ɗon ko nokku ngootun, ko ɗate ɗen woni e seedude. Ko hombo miijino, haray o arayno ɗo ka page ɗo, men yewtira ɗo ni, no woni ɗo yi'irde meɗen yewta ɗo ni fija jala. Alors que eɗen anndi il y a quelque temps, hari meɗen marno ka men lurri. Ko mi woni e lurrude ko ɗate ɗen, kono ka fokkituɗen ɗon en fof ko piiwu ngootun kun faalaɗen. Haray Frère Ilo e équipe on fof, Soirée weltanaama, e Jiba kañum kadi weltanaama, e an kadi Zakaria, haray a weltanaama ɗo moƴƴa non. Tu as vraiment honoré Together As One, tu as vraiment honoré sukaaɓe ɓen Pita kañum kadi. Vraiment miɗo weltii moƴƴa. Annditugol enen ko enen fof foti. Hannde ɗo ko yawɗa waɗɗa ɗo, ko tawnoo si miɗo pari ɗon kañum kadi, j'aurais fait la même chose, ou peut-être même moins que kon ko waɗɗa ɗon ko. Vraiment, haray mi weltanike ma ɗo moƴƴa, moƴƴa non, moƴƴa, moƴƴa non. Yo Allah tabintin wonunde nde moƴƴa non, uddita arsike on, haɓɓa kata on. Ɓurta kañum kadi ara e jalbinde hoodere maaɗa nde moƴƴa non ka wonɗa ɗon. E kala ɓen tawɓe keni e gunndo waɗuɓe ɗe golle ɗe tawata ɗo en feppi e yiide ɗo. Arten non jooni e live meɗen on, hannde ɗo ko live raɓɓiɗo ɗo pot, fayda ko ɗum ɗon marno ko mi yewtayno en. E ko mi ɓeyditata ɗon ko won ɗum, ko yiltitagol e o audio mo tawata ko mi woni mo e waɗirde ko fii honɗum. Hankin mi hawri e vidéo muusuɗo lan. Vidéo non ko on ɗum muusirimmi, ko kon ko tawata kon en yi'ii ko feƴƴi kon e Zérékoré. Alhaji Mamad Saliou Camara ko yehi yewtoy ton kon. Premier imam de la mosquée de Faysal. Donc, premier imam la Guinée on fof. Mi waawataa yaltude mi yewta Alhaji Mamad Saliou ko metti. Mi waawataa fii honɗum. Mi yiɗataa yo taw toujours mi fewta e mawɗo, mi wowlana mo kon ko tawata ko ko metti, waawa si ko yawre, kono hara ko goonga. Go'o. Ɗimmel mun alaa ko diwi mboddi yehi wari mboddi. Alhaji Mamad Saliou ko gaanin ɗo woni e waɗde ko woni e waɗde ɗo kon. Kono ado Alhaji Mamad Saliou en heɓaali ɓen tawnooɓe werni CNRD, yehi yewti innde CNRD, tawɓe ko jeyaaɓe e meɗen tigi. En heɓii ɓen ka. Jooni non, si tawi ɓen ɗon on e wowlaali ko ɓe waɗi kon, hiɗen immaade ɗo, yaa nanga innugol hino yewtude ɗo fii Alhaji Mamad Saliou ko wowloy Zérékoré. Alors que ko mawɓe men adii wernude CNRD. E yii ɗo vidéo ka ɓeyngu kanko Mamadi yawno Labe, o wernaaka. E yii kadi ko yawno okkoy on tuma kon. E yii ɗo kañum kadi ka ɓiɓɓe Fuuta yehi mabbini fii CNRD, wii ɗate no udditeede ton. E yii ɗo kañum kadi ka mawɓe men tigi immi yehi ɗo Mamaya. Ɗiɗo fof e yii. Fewndo ɗum ɗo wonno waɗde, Toola ka yaltayno wowla fii ɗum ɗon, hari onon on sikkuno on tuma Toola ko boyre needi wonno waɗude. Alors que ko ɓe gollitirta o janano on, on ɗo waɗa, fii yo luttuɓe ɓen fof kañum kadi no, si ɓee ɗo waɗi, enen haɗi waɗen. Enen en alaa yiide o piège mo wona ɗen liɓeede e muɗum. Fewndo kadi min ɗo révolution on no doit fokkitude, e kadi ko mawɓe meɗen ɓen tigi fuɗɗortoɗen. Yimɓe ɓen sikkuno on tuma kañum kadi ko boyre needi Toola woni e waɗde. Yimɓe ɓen sikkuno on tuma ko ngayngu Toola wonno waɗude. Hannde ɗo non en fof e yi'i combien de fois CNRD no gollitirde mawɓe tawnoo ɓen, ko ɓen mawɓe duwanoo yeetaade CNRD, a ko ko wonɗaa e waɗde ɗo duwaaka. Ɓeynguure, si tawii ko ɓiɓɓe ɓen fewjata e hoore mawɓe ɓen, haray nafaali. Jooni non, ɓee ɓiɓɓe maɓɓe ɗo, woɓɓe tawɓe ko taaniraaɓe maɓɓe, hannde ɗo hino naadude ɓe kon ko tawata ɓe tuuna. Est-ce que ɓee ɗo ɓe alaa deeye hay tuuninde diina kan? Justement, non, so on yii mi inni, mi heɓii ko muusimmi, ko satti e an, ko ko tawata kon mi yi'ii ko ŋalɗinimmi. Eɗen anndi e yiino ya vidéo ka Bafoy werna Makka, ka juulirde pour la deuxième fois, ka ɓe ari ɓe jooɗodi e puutooji tun, himo yewta. Yewta ɗon haa annduɗen wondema mawɓe meɗen, ɓe hooliɗen, ɓe hoolorɗen, hino finansude hari fii yo juulirɗe darne ka CMS ji, ɗin CMS ji wonnooɗi yaade nanga, ittina, doola, fella, wara ɓiɓɓe Fuuta. Ɗum ɗon, ñande nannoɗen ɗum ɗon, on mi arno mi yewti fii mum, mi insistaali panndi, parce que ɓen mawɓe ɓe innde mum yewta, malheureusement, hiɓe gollida e tawoowo no yiɗi mi haa hannde le mi yewtidaali e on. Kamɓe tigi ɓe wallitike ñande goo mo mi woni e gollidude, fewndo o yawno o hewtoy leydi ka ɓe woni ton. Donc, wonani mi ceɓe lelle, tawi mi waawataa immaade ara inna, mi tappay ɗum ɗo moƴƴa, tawi mi waawataa. E yii kadi ka mawɓe meɗen invitano yawgol udditoya juulirde e nder camp. Ɗum ɗon kañum kadi mawɓe goo ari yilti paɗe CNRD ɗen, mawɓe goo kañum tawi weltoraako woni e ƴettude nde yewtere ɗon, mais ɓe ƴetti nde tun parce que tawi ko maa hari ɓe ƴetta nde yewtere. Justement ko sabu ɓen mawɓe ɗon, hatta mi yewta moƴƴa ko mi yi'i e o vidéo ɗo ko. Vidéo waɗaaɗo ka goɗɗo woni e waɗande gimɗol wacca mawɓe. Waɗa ngol gimɗol e Aarabu. Kono ɓay tun mi ndaariiɗen geece ɗon haa mi yii ton mawɓe goo ɓe mi teddini. Ɓe tawata miɗo Miɗo yiɗi ɓe ka mi yiɗi ɗo, si mi yii ɓe taw ko baaben an mi yi'ata. Sabu ko ɓe nandi kon e baaben an, e sabu ko tawata kon mi jentike taariika maɓɓe, mi yii ɓe, mi tawi ɓe welan mi. Ɓe inna e pulal, sa juutini loyru gaño, a ƴuppay jooni giɗo. Sabu ko tawi ɓe tawa e on vidéo ɗon kon, mi waawataa e fijinde vidéo on. Kono kala yi'uɗo on vidéo, o tuttay kala tawɗo immaade hannde ɗo wi'ay no yaade janngoya fii diina. A tuttay fii inneteeɗo no yaade jannga fii diina. Fewndo ka tawata yimɓe hino wareede, hino sokeede, goɗɗo kañum yaa jooɗo e waɗugol gimɗol, wacca goɗɗo mo tawata o bonaa goy, waccaa ɗon bona. Kono hannde ɗo enen si tawi ko waccindiro, wacca non kañum kadi e haala goonga tawata na haala maaɗa. An ko honde tuma habbitorteɗaa ya immo, waɗa ngol gimɗol findinoowol yimɓe, parce que fewndo yahiteno waɗugol gere, hari no woodunoo ɓen waccooɓe yahooɓe waɗa gere ɓen. Yaccina ɓe wi'e yahe waɗen gere, yahen dartoyoɗen. Hannde ɗo non tawa wonɓe e ƴawde ɓen wonaaɓe e wi'eede no ɓendineede hakkille muuɗum, wontii hannde kadi jeli e gawlo. Ɓe yaafoo lan non jeli e gawlo. Kono ɓe wontii hannde kadi waccooɓe, ɓe wontii hannde kadi ɓen tawooɓe ko jooɗagol waccindira. An non duwaaɗo tawde on ko Alla duwaɗaa waccude. An duwaaɗo tawde on ko yaa yaccin goonga on. Ko honto accuɗon "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa"? Ko honto accuɗon kan on aaya woni ka Suratul Anfaali? "Wa a'iddu lahum", hebilanee ɓe, "mastata'tum", nokku kala no waawirɗon, huunde kala, noone kala no waawirɗon. Hattude e wawgol mooɗon. E honɗun? "Min quwwatin", e doole. "Wa min ribatil khayli." E honto ɗin ribatil khayli ɗi wonɗon men e jonnude? Onon wonɓe e jogaade ɗin mbuuɗi ɗo fof, hiɗon ƴetta ɗum ɗo yaha. Jooni non ko ɓee ɗo duwa yahoyde non wonoya janngo almaamiiɓe, wonoya janngo salliiɓe, wonoya janngo noddooɓe fii diina. Ɓee ɗo non hannde kadi ɓe wontii ɓen jooni ɓe tawata ko onon ɓe woni e waccude. Hara non hiɗen anndi wonno ɓe wonaaɓe wacceede ɗon ko honno gollidunoo e laamuuji e saa'i. Ko honto enen, ko honde tuma enen fineten, enen ko honde tuma heɓeten? Jentitee ɓee ɗoo ko yewti kon. Jentitee yewtere ɓee ɗoo nden, ka tawata mo kala ko intérêt mum woni e ndaarde goy. Mo kala no waɗde ko faalaa kon. E hannde ɗoo non, si en fuɗɗoto gere on, en fuɗɗorto tawa on naafigiyaagal wonɗo e waɗde ɗoo, faaminiree ko diina woni e waɗude. E yalti, naa e diina goy wonaa, ɓee wonɓe e wiide ɗoo noddude fii diina, naa diina ɓe woni e noddude. Woɓɓe no wiide ɗoo no yaade janngoya fii diina, naa diina ɓe woni e yaade ɓe janngoya. Hiɓe yaade ɓe janngoya no ɓe trompirta yimɓe, ɓe moƴƴina kaalisi. Hannde ɗoo fop wontii guide. Fop wontii hannde kadi naɓooɓe hajju. Fop wontii no hannde kadi wonɓe e juloraade e hoore ka diina. Fop wontii wonɓe e gollidude e laamu fii no trompira yimɓe ɓen. Fof hannde kadi woni businessman. On accitii essence fondamentale waɗanoo ɗon fii yo yimɓe finu. On ɓuri fulɓe ɓen Mali, ka on ɓuri fulɓe ɓen Burkina. Tawɓe ɓen ɓe wowlude Aarabu, ɓe gollidude e Aarabu. Kono ɓe anndi ka wi'aa ɗon, "Wa a'iddu lahum", hebilanooɓe, "mastata'tum", hattirde e wawgol mooɗon. E honɗun? "Min quwwatin", ƴettee doole. Onon ɗoo non ɗon foofinde yimɓe ɓen, hiɗon ɓurtude waɗde yimɓe ɓen hannde kadi ndutturiiɓe, ɓe ɓurta hannde kadi jaasude. E mi yii goɗɗo no jooɗii, no wacca neɗɗo wawɗo e makko kadi. In non, wallaahi, ɓattu ɗiɗi wonɗaa e wowlude ɗon, fop hiɗa anndi an tinaa goonga. Hiɗa anndi an tigi ɗin ɗi wonɗaa e wowlude ɗon. Waccaa ɓen ɗon. D'ailleurs, taw wonaa ɓe wacceede ɓen annda, alaa nande ko wonaa yewteede ɗon kon. Waɗaa non peti e pulal. Fop yi'a annda moodi, hiɗa waawi pulal maa ngal. Annda kon ko wonɗaa e wowlude ɗoo kon, hino fep. Kono non ko mi wi'i kon, sabu karmokooɓe am ɓe mi yii no toolii ɗon, ɓe mi tawata miɗo anndi min tigi mi waawataa wonde e ɓernde goɗɗo, kono miɗo anndi ɓe gêné ko ɓe jooɗii, hay ɓe yaltita e on image ɗon. Ronkon non waɗde ɗum ɗoo kadi privé, ronkon ɗum ɗoo wona, waccindiron ton, waɗon sere mooɗon ɗen ton, waɗon ton fetji mooɗon ɗi maron ton. Kono fewndo ka tawata hiɗon ƴuppeede ɗoo haalaaji, c'est-à-dire hiɗon bonnude hay position ji amen, hara men waawataa immaade uddita gite amen, yewta, inna men defanday on, maa men defan. Hannde ɗoo sunnayankeejo no mari tout un problème dans le monde. Sabu mema itta ƴoccori ɗi woɓɓe wondi, ɓe faamina wondema ko ɓe woni e waɗde kon kaka diina ɓe woni e ƴettude. On fenay fus, naa ka diina wonɗon e ƴettude ɗum ɗoo. Parce que kon ɗum diina on wi'i. Jentitoɗen ɗoo, aaya Alqur'aan on kon ɗum o yewti. Ko Fulɓe ɓen salii la Guinée wona leydi nokkuuri. Naam. Ko Fulɓe ɓen salii la Guinée wona leydi démocratie. Naam. Faami ne? Naam. Ko Fulɓe ɓen waɗi leydi la Guinée ndin leydi warngo. Ñande o goɗɗo no wara. Naam. Ƴettite dey. Ƴettite moƴƴa. Kala ɗum ɓe wiya amin ngalɗi. Ko mi wolde ko. Naam. An Fulɓe alaa waɗde yimɓe, alaa waɗde ɗum. Fulɓe no jokki golleeji mum, no ɗaɓɓa sifaaji mum, no ɗum anni. Naam. O, ko aaya Qur'aan on ɓe salii respectude. Naam. Aaya Qur'aan on ɓe salii respectude. Si ɓe respecti aaya Qur'aan on, naam, jooni la Guinée ɓuttay. Honɗum woni on aaya Qur'aan? Naam. Ko Allah wi ɗoo, kutiba alaykumul qisaasu. Naam. Kutiba alaykumul qisaasu, ko honɗum woni ɗum? Farlaama e mooɗon yottagol ngol. Mi lanndike on onon ɗee ba'e jooɗiiɗe ɗoo e wi'ugol wonndema dartagol laamu hino toŋa. D'accord. À supposer dartagol laamu hino toŋa. Kon ko wonɗon e yewde ɗon no gasa ko e hadiiseeji ƴettuɗon. Jooni non hadiise mawnay haa ɓura deftere Alla nde Alla tigi wi'i ton, "Kutiba alaykumul qisaasu." Winndaama e hoore mooɗon, farlaama e hoore mooɗon, yamiraama on hannde kadi yottagol ngol. Hakkunde mon e Alla, ɓe wonɓe ƴettude ɗoo pinkaaji naata e quartierji, fella yimɓe. Nannga jooɗiiɓe hino e ley, e nder atelierji muuɗum. En nanii oo suka wi'eteeɗo ɗoo Obama, mo tawata miɗo gerde mi humpondira e makko ɗoo. Mi waɗanay en ɗoo audio makko mo waɗi on, en attendant ko honno ɓe nanngiri mo ka atelier makko, ko honno ɓe ari ɓe nanngiri mo kanko e maître makko. Ɓe yehi ɓe pii ɓee ɗoo, ɓe ɓolti ɓe ɓanndu ndun fof, ɓe ittini ɓe mbuuɗi. Ɓee ɗoo hakkunde mon e Alla. Ɓee ɗoo si ɓe yottike, si ɓe waɗii goɗɗum, haray ɓe ɗaɓɓitu ka ɓe yotti. Hakkunde mon e Alla. Onon wonɓe e wiide wonndema neɗɗo duwaaka dartaade, maa Alaji Masali wonɓe e wiide ɓen ɗoo ɓuttu koy waɗu e leydi, kamɓe ɓe immaade ɓe pressa fii yo ɓuttu waɗu. Hakkunde mon e Alla, ɓuttu waɗay ka tawata nunɗal alaa. Ɓuttu waɗay ka tawata tooñe no waɗude. Alla tigi wi'aali, "Uzina lillazina zulimu an yuqatilu." Kaa ko an yudafi'u. Kono aayawal ngal wi'i taw d'ailleurs, faltelal ngol. "Uzina lillazina zulimu an," kono aayawal ngal hay ñande men wonno udditude ɗum on, honno FRAPP on nun France. Pay kun arno ɗon suka. O ari o waɗani men ɗon nden ñande jannde laɓaande. O ari o suɓi on aaya ɗon o janngi mo. Finalement, discours an on ko mi improvisi mo ko en fonction kon ko arno o janngi ɗon. O suɓi kon ko tawata eno feppondiri ɗon yet nden ñande e udditugol nden ñande on affaire FRAPP ɗon. Yaananaama ɓen tawɓe hiɓe tooñeede, yo ɓe darto, yo ɓe yotto. Ɗon taw on tuma ko tawno yimɓe no toraade kon, "Alla yaanan men, newnan men, menen kadi non men tooñaama, men doolaama, newnanii men menen kadi." Nelaaɗo maaka, "Habbee, habbee, taw on hawju." Yehi ɗon non haa hannde kadi ɓe rewnanaa, ɓe inna hannde kadi jooni ɓay tun ɗon tooñaade, hannde kadi imme. Onon non wi'on ɗoo hiɗon ɓaaraade ka diina, wi'on hiɗon noddude yimɓe yo ɓe wonu kamɓe pacifiste. Certainement. Lannaali jentite. Ko on ko kamɓe Fulɓe Fuuta ɓen ɓurata janngude Qur'aana. Hay gooto e ɓiɓɓe Lagine ɗin alaa ɓurɗo Fulɓe Fuuta janngugol Qur'aana. Ɓe tajwiidi, janngugol nde walla nde tajwiidi, ko ɓe numéro un. Janngugol nde fira, yimɓe fira e Qur'aana ɓen, Fulɓe Fuuta ɓen ko ɓe numéro un e jiiɗi ɗon. Ok. Voilà. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu. Udhina, yaananaama, lilladhina, ɓen, yuqataluna, wonaaɓe e wareede doole, bi annahum, kamɓe, zulimu, ɓe tooñaama. Ko ɗum goɗɗo wi'i ɗoo, Amadou Dieng Sudais Labe. Ko ɗum ɗon o waɗi aayawal ngal ɗon. Les valeurs morales, dignité, l'exemplarité vis-à-vis des enfants et des nations n'a malheureusement pas. Donc, message on o ƴawi. Jentitoɗen. Kutiba alaykumul qisaasu. Men farli e hoore mon jokkagol. No Allah no anndi no leydi moftiri, ko kanko tagi en. Huwa a'lamu bikum iz ansha'akum. Naam. Ko Allah ɓuri on anndude, sa Allah tagi on. Naam. Julɓe ɓen duuɓi 13 Makka, Nelaaɗo Makka. Naam. Alaa ko hewtata ɓe alaa waɗde hoore julɓe. Naam. On alaa Islam, ɓe yaha ƴetta tonkewal, sonnaaji, zaari, zaari. Jentitee de, jentitee ko rewi kon e julɓe ɓen. Shahidatun fil Islam. Pullo makko on julɗo mo, ɓaawo naati Islam, o ari o haɓɓi mo o wallini. Naam. Ko labburu ngon ƴetti hoore labburu ngon, comtewal ngal to labburu, o tufi mo ka awra makko. Jentitee de, sonnaaɓe ɓen ɓe nana ɗum ɗoo moƴƴa, ɓe annda. Ka diina Islam hannde hannde marka doole ɗo, ko debbo atii mayde fii makka. Debbo, sonnaajo, ko ɗum waɗi si min ni, on ittirtaake ɓaawo, on nattiraaka ɓaawo fes e ngo cippiro ɗo. Jentitee no moƴƴa ɗo, ko honɗum debbo waɗanoo o doolaa fii tun yo yilto ɓaawo Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, fii yo yeddu. Ɓe inni non yo ɓe waɗu oo ɗoo on tawata ko lette ɓurɗe muusude fof yi'aɗon. Anndon non laamu kala ko ɓe waɗata kon. E yiɗoo non hannde kadi, Mamadi naati e wargol jooni, ko rewɓe jooni woni e warde. Jooni e yii kadi ko rewɓe woni e immanaade mo kan. Ça, c'est un très bon signe. C'est un grand signal. Tant que rewɓe immanaaki laamu. Ɗon anndi Sékou Touré kon tuma jaawo makko on fuɗɗi yanude. Ko fewndo rewɓe ɓen immaninoo police économique on. Rewɓe ɓen, si on immike net, on daditike, on darike contre laamu. Onon hewtaa ko haa fera ɗon kaaƴe, hewtaa kadi haa innon hiɗon sunnude pini fus o waɗataa. Daree tun, daɗitano ɗon goɗɗum. Kala ka darani ɗon, kala ka darani ɗon, maa kala ka darti ɗon, haray ɗum ɗon fii mun lanni. Haray lanni. Jentitee ɗoo non, oo ɗoo tawɗo ko korɗo. Ko honɗum ɓe waɗi mo, wi'eteeɗo o Sumayya ɗoo, ko ɓe waɗi mo kon, e ko honno ɓe wariri mo? Ɓe wawnoo tun taƴude mo daande. Hiɓe wawnoo tun soppugol mo. Kono o ndaari o tawi ko maa o warira mo on nde warande tawata kala yi'uɗo nde hula yagga inna, ko mi yi'i o debbo. Ɓe wari rewɓe ɓen, ko hombo ɓe accata? Ko message on non on tuma. Fii on anndu ndundaranke na hannde fuɗɗi wi'ugol ngol ko yo waɗu kumpiwun tawowun ko yo hulɓin luttuɓe fof. Mi yeetike ko mboddi. Taƴu hoore nden tun hannde kadi ko lutti kon fof waawi, wonta e ɓoggol, wonta e sentir. Jentitee non ko honno ɓe wariri oo ɗoo. Ɓadde ɗo, sonnaajo on no haɓɓaa koyngal ngal, no haɓɓaa ngal, koyngal ngal. Kono o naati haa o hattini. O fenti ɗum labburu ndu. Ko Allah wayi sonnaajo on. Ko o acca wareede e Lislaam. Ndaaree violence ɗo. Naam. Bilaali haɓɓaa wallinaa e ley naange. E njaarindi makko nde ɓe addi fetere, ɓe wallini mo haa kanko Bilaali. Fetere nde no ñoƴƴi mo ɗon, o wi'ino ɗon, "لا إله إلا الله الواحد الأحد." Jamani en jaloowo e koye e ɓerɗe ɗen. Ahad. Jamani en jaloowo e koye e ɓerɗe ɗen. Abu Bakr soti. Soti mo kala e fetere ɗon. Woɓɓe ko Nelaaɗo Allah sigi. Baaɓe jaɓataa. Nelaaɗo Allah immini Abu Bakr. Wi'i an, hiɗa mari di relation e pullo makko. Sa yahi jooni a inni mo yo o yeeye o gata o yeeye sen. Yahu kala kadi ko fottata aran jooni mbuɗi fottama. O riwaya no tabiti ka an koye fonde ko Nelaaɗo sigi itti mbuɗi jooni Abu Bakr soodi. Riwaya on ka Abu Suna jama ko Abu Bakr sigi soodi. Kono woni riwaya ɗum Bilal ko soodaaɗo. Sortaaka ni hayre ɗo. Ɗum waɗaali haa ɓe miijitoo haa ɓe yiltitoo kadi ko ni. Nelaaɗo Allah, Abal Hakam, Abu Jahal. On ni, kamɓe hiɓe mari Woni ñoƴƴe koy, na ñoƴƴe ɓerkoy koy, naa ko waɗa kon ka commentaire ji ɗin ko, o waɗay kadi ka ɓerkoy. Haa laaɓa pos, taaroo suudu Kaaba ndun. Woɓɓe ɓorto haa laaɓa koy taaroo suudu Kaaba ndun. Ɓe yettoo ɓe ara ɓe waɗa baraka sera Kaaba, ɓe hama haa weeta. Ɓe waɗanina ɗum ɗon fow haɗaaka. Kono ɓe wi'i, menen si Muhammadu arii ɗoo, ƴetti ndee tiinde mum, wi'i, waɗayde ka leydi ɗoo juulana Allah ɗum, o men muncay mo hoore nde. Ɗiɗa boneeji fof no mari droit ka Kaaba. O faalana waɗde, ɗa waawi waɗde, si naa yaa juulan Allah. Juulangol leɗɗe wonɗe ɗe nder ɗon, addugol rewɓe waɗa zina, ɓortagol haa laaɓa wango Kaaba on. Worɓe rewɓe waɗa kala ko faala, addugol ɓaynaake rewɓe yimooɓe ka salle Kaaba, amee haa weeta, ɗum ɗon fof ko droit. Ene, hakkunde mo e Allah, hannde ɗoo naa ɗum CNRD woni e waɗde ɗoo. Concert, o fof mo ara, o, e yiɗo ka ɓe waɗi ɗo e gimi, yennugol woɓɓe ga. Ballon, imme are, e yi kadi ka ɓe woy ɓe beebinde ɓe. Piya ɓe piggal sumbala, piya waylita. Ce, non, kono CNRD si no hersayno, si CNRD no hersayno, ɓe heɓude mone. E yiɗo ɗatal ngal, ko honno yimɓe woni e kaloraade, ko honno yimɓe woni e sonjorde ɗo, entre Mamou Dalaba. Ɗum ɗo fof kamɓe ɓe alaa yiide ɗum ɗo, ɓe annda ko nanngal Allah tun woni e juuraade e hoore maɓɓe. Ngol cortewol gootol, Suuratul Anfaali, Allah eno yewti e maggol ɗon kañum kadi wondema o ittataa moƴƴere wonɗe e yimɓe tanke ɓe ittaali jikkuuji, c'est-à-dire tanke ɓe waylaali ko woni kon e wonkiiji maɓɓe kin. Anndi no wi'aɗaa o wondema o ittataa ko woni e yimɓe tanke, لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ɗum ɗon ko senngo ka tawgol ka senngo bonnere. C'est-à-dire si ɓe bonni, Allah ittataa ɓe lette ɗe o waɗi e hoore maɓɓe, tanke ɓe ittaali jikkuuji maɓɓe bonɗi ɗin. Himo addi kadi e on Suuratul Anfaal contraire on non jooni. Si mo waɗi ɓe kadi e neemaaji, o ittataa ɗin neemaaji tanke ɓe yahaali e ngol laawol ooñiingol. Ñande non ɓe yehi e ngol laawol ooñiingol wo, nden ñande Allah ittanay ɓe kadi nden moƴƴere nde ɓe marnoo. Ko ɗum waɗi si o waɗanno Fir'awna nden moƴƴere nde tawnoo o heɓi ngul laamu ngu tawata goɗɗo fayda heɓaali hari sifa maggu. Allah non ɓay kañum o yehi o yeddi Allah, Allah kañum kadi non jattitoy ngu laamu ɗo halki mo nden halkande nde tawata kanko e aditinooɓe ɓe ɓen fow kañum kadi ɓe heɓi bonne, ɓe heɓi kañum kadi lette goote ɗen. Ɗum ɗo fow ko en anndu ko ko wonɗen ɗo e muɗum. Tanke hiɗen sutanude ɗii laamuuji bonɗi. E yimɓe ɗiɗo ɓen ɓe haanaa bonude. Gooto duwaaka bonude, kono yimɓe ɗiɗo ɓen ɗon on ka serkete ɓe haanaa few bonude. Al umara'u wal ulama'u. Lamɓe ɓen haanaa bonude, parce que si ɓe bonii, ɓe bonnoray jamaa on fow. Ganndiɗuɓe ɓen kañum kadi haanaa bonugol, parce que si ɓe bonii hannde kadi, kala mo tawata haray no yiide, ƴetta e maɓɓe misal, wi'a kaari le ko annduɗo. Hannde ɗo ɗon sikka yimɓe ɓen teddinay ka diina Islam. Ko ɗon taw anndirton on janfike diina kan, on janfike hoore mooɗon. Ko ɗum waɗi si Allah inni, wa bi riba, wa mi riba, kono de modi ay ay on ko, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim lam ta'lamuhum, lam ta'lamuhum Allah, lam ta'lamuhum Allahu ya'lamuhum. Se ndaari ɗo non, en taway no Allah waɗiri non. O wi'i gaño makko kanko Allah, ayɓe makko kanko, e ayɓe mooɗon, e woɓɓe goo, wa akharina min dunihim, ko tawata hinaa ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓe tawata lam ta'lamu, on anndaa ɓe tawo, parce que no gasa haray ɓe araali, ma noone no ɓe woni ardirde non, ko tawata ɓe yaltintina ko ɓe ayɓe Allah, ɓe yaltintina ko ɓe ayɓe mooɗon, kamɓe ɓe sikka kon ko ɓe woni e waɗude ɗon, hiɓe waɗude no haaniri non. Mi landoron non Allah ɗo, onon karmokooɓe amen, tawɓe ko onon le tigi woni men firande ɗee aayeeje ɗo. Hiɗon tanƴini si goɗɗo o wonaali gaño Allah, o wonaali gaño neɗɗo tawɗo ko julɗo on, haray on ko e catégorie hombo o tawetee hakkunde mon e Allah? Ko e o catégorie mo onon jooɗiɗon ɗo hannde, mo tawata hiɗon juulude, hiɗon janngude, hiɗon jakkaade, hiɗon yannganaade diina kan e baŋŋe ɗen fop, hiɗon sikkude hiɗon waɗde ko moƴƴi kon, alors que ko boni wonɗon e waɗude. Parce que non seulement on alaa yaccinde jamaa on, yo ɓe immo ɓe dartano hakkeeji maɓɓe ɗin, wonkiiji maɓɓe ɗin hiwe. Kin wonkii ki tawata Allah hino togi ittugol ki, ko tawata kon hinaa sabu wonkii goo ki ittira. Watti ɗon non kañum kadi hiɗon waɗande diina kan on mauvaise publicité mo tawata jamaa on ko onon woni e ndaarude, wi'a si ko sifa mooɗon woni ka diina Islam, min mi yiɗaa ka diina Islam ɗo. Maa si tawi julɓe ɓen fof no wayi no ɓee ɗoo wayi no, mi faalaaka ka diina ɗoo, maa mi naatataa e makka. Hannde ɗoo yimɓe bus hino hutii diina Islam on. En fait, na yimɓe buy, heureusement, yimɓe hino woodi ɓe tawata ko ɓe non négligeable. Ɓe tawata adadu maɓɓe on hino ɓeydaade hannde ɗoo si a wattanaali la. Ɓe tawata si a jooɗodii e maɓɓe e yewtere, ko ɓe innirta ma haɗi ɓe intéresse e diina Islam on, ko sabu ko ɓe woni e yiide yimɓe woɓɓe e mooɗon ka tawata alaa daranaade goonga on, hino dartodi e on tawɗo ko wonɗo e tooñude on. La ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Shukran. Ɓe wonɓe faljitude lan ɗo. Si problème mum jogii on ni ka aayeeje. Wa asta'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim, wa akharina min dunihim, wa akharina min dunihim lam ta'lamuhum, la ta'lamunahum, la ta'lamunahum, la ta'lamunahum, la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Ko ɗum ɗon aaya on wi'i. O wattoy ɗon honɗum? Wa ma tunfiqu fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamuna. Kala non kon ko tawata on faggi, on itti fii diina Alla kan, on yoɓitoyte jonne ɗon njoddi muuɗum, ndin njoddi ndi tawata ko feppude nde ko waɗɗon ko, on tooñetaake kañum kadi. Hannde ɗoo non, ko ko wonɗon ittude ndin mbuuɗi, yahon darnanon soori e poliisi e kanji muuɗum. Maa wallitoɗon nguu laamu tawngo ko ndun daranke o e njaggu ɗoo. Hiɗon tanƴini ni kon ko on ɗon e waɗde ɗon, ɗo wallude diina kan. Kay ɗon sikkay ɗo wallude onon tigi hoore mooɗon. Watte yila. Watte yila moƴƴa non. Ko ko wonɗon e waɗde ɗo, wallaahi, yiltitoyto contre mooɗon. Non seulement kon, non seulement ko ko wonɗon e waɗde ɗo, on darnoyte, lannditoyɗon. Ka neɗɗo kala darnoyte, lannditoye go'o. Lannditoyɗon kañum kadi, sabu ko tawata kon hiɗon anndi. Annduɗo on non hiɗen anndi o lannditiroyte kon ko tawata kan ngal ganndal makko ngal marno. Ko honɗum kadi woni ka o gollitiri ngal. Lannditoyɗon kañum kadi ko tawata kon e hoore ko annduɗon kon kañum kadi hari ko on ardiiɓe ɓen tawnooɓe ɓe anndaa ko honno non duwaa ɓe anndinde. On ñaawete ɗee ñaawooje tati ɗoo e fof ɗe hawtindirta to situation mon on wonay plus compliqué. Go'o, on lanndete ka neɗɗo kala lanndetee ɗon, bonɗo e moƴƴo. Lanndoyeɗon ko tawata hiɗon mari ganndal, hiɗon anndi ɓuri ɓen ɓe tawata ɓe anndaa. Bonnere mooɗon nden nde ɓuri tiiɗude, parce que onon ɗon anndi ko moƴƴi e ko boni kon. Lannditoroyɗon kadi ka tawnoo ɗon hiɗon marnoo on position wowlugol goonga on. Hiɗon marnoo on possibilité sansugol alhaali on. Parce que si on tawii tun awa on waɗataa, hiɗon hulani hoore mooɗon. Awa wota on tawtu non wonɓe e bonnude ɓen. Wota on tawtu wonɓe e bonnude ɓen. Ko bonnere mooɗon nden fow ni. Men inna yo risku immoɗon waɗa non men ngon cippiro ngo men haanunoo waɗugol. Ko men inni accee wonɓe e dartaade ɓen non ɓe findina yimɓe ɓen ɓe dartoo. Kono immiiɗo woyɗon sakkaade mo, wi'on mo wota o waɗu, yeetoɗon mo kon ko annduɗon, billaahi on fenɗi. Billaahi, parce que o yaltintaa on hadiise ɓurɗo e mawnude ɓuri deftere Alla nden, Alqur'aana nden ko yewti ko. Kutiba alaykumul qisaasu. On winndaama, on farlaama yottagol ngol. Onon tigi ɗon anndi ɓe wonaaɓe e dooleede ɗoo fof, gooto e maɓɓe yahaali ɗaɓɓitoy gere. Parce que ko wonaaɓe taweede ka nder cuuɗi muuɗum. So yii mi fewti on ɗoo, min ni on fenay woni, parce que ko fenaande wonɗon e waɗde ɗon. Alaa ka noddaa fenaande nden, sinaa wi'ugol ko fenaande. Ñannde non aroyɗo wowluɗon goonga o kadi, ene, on ɓurɓe wonɓe e yewtude ɗoo, ɓe wonɓe e wowlude ɗoo, on ɓurɓe. Jentitee ɓee ɗoo ko woni e wowlude ko. Jentitee. Parce que on sikkay ko yawre mooɗon wonaa yewtireede. Naa yawre mon wonaa yewtireede. Al haqqu a haqqu. Wowlu goonga on. Goonga on ɓuri moƴƴude. Qul jaa al haqqu wa zahaqal baatil. Innal baatila kaana zahuuqa. Hiɗon anndi ɗum ɗoo haa seli fowti. Sallallahu alaihi wasallam. Tooñe haa hannde accaali ɗe dartaaka. Haa hannde tooñe accaali. Gibi inna aduna on ko aduna. Depuis l'aube des temps, haa hannde tooñe accaali ɗe dartaaka. Haa hannde. Tooñe ɗen si ɗe dartaaka ɗe iwataa fes. Onon non si ɗo waɗi ka hoore mooɗon, wondema on jooɗoto ɗon haa iwana hoore mooɗon. Wallaahi ko onon tigi addetee cippireede. Parce que ko inna dartee fenaande nden, dartee janfa kan, dartee ko boni kon. Haa iwa. Dartoree non no waaworton no wo. Ɓay tun non hannde kadi men anndi onon, hiɗon anndi ɗee aayeeje ɗoo haa gasi. Hiɗon waɗde ko faalaɗon kon. En huuwotiray si Alla jaɓi. Woɓɓe inni ɗo volume, volume on kon no waɗi mo. Mi yi'i ɗo lannditoo ɗo volume. Mi anndaali ko ɗum aray wi'irɗon ɗo volume on yehi. Le volume on général, abbe mi ndaara ɗo parce que, ok, volume, volume, ok. Mi anndi awa goɗɗum waɗi parce que, attendez, mi ndaara. Mi waaway récupérer son on ɗo. C'est bon, ok. Oui, de l'audio. Ko volume audio on ka, ko volume an on mi. C'est bon, ko audio on. Ok. Yentide de. Jooni hiɗon nande audio on? Jooni ɗon nande audio on ka, ko hito an on hiɗon nande jooni kadi audio on ka. Volume et c'est bon, frère. Ok, merci beaucoup. Le son est bon, merci. Jentite ɗo, jentite. A nani ka? A nani ka? Awa. Tout est permis à ce régime dictatorial de faire ce qu'ils veulent. Ils peuvent venir faire des manifestations de soutien, de propagande, de concert, dilapider l'argent, faire tout ce qu'ils veulent, emprisonner des leaders, fermer des radios. Mais eux, pendant ce temps-là, ils sont en train de faire des importations d'équipements pour ouvrir des télés et des radios. Je vous passe cette primeur. Il y a un mois et quelques semaines, des équipements sont arrivés de l'extérieur à l'aéroport de Conakry, l'aéroport de Gbessia. Ces équipements sont des équipements pour des radios et des télés. Et la commande ne porte pas l'étiquette de la RTG, hein. Ça ne porte pas l'étiquette aussi d'un média qui est déjà existant. C'est une nouvelle chaîne dont je ne parlerai pas ici, qui a fait l'acquisition de ces équipements. Pendant ce temps, on ostracise des journalistes, on les appauvrit, on les affame, on les ségrègue, on pousse certains même à l'exil. Aujourd'hui, combien de journalistes sont complètement perdus du radar, ont disparu des radars? Mohamed Mara, est-ce que vous l'entendez? Moi, Lamine Guirassy, est-ce que vous l'entendez? Et tous les autres journalistes qui étaient avec eux. Zachary, est-ce que vous voyez même les directs qu'il faisait? L'autre, comment s'appelle? Djiba Milimono, est-ce que vous le voyez? Même s'ils ont d'autres activités qu'ils sont en train de mener. Et que dire de Djiba, comment s'appelle l'autre? Jacques Lewa, est-ce que vous les entendez? Habib Marwan, il fait ses posts de temps en temps, mais est-ce que vous l'entendez? Vous avez vu la dernière fois cette conférence de presse où on a vu Lamine Monyuma et Abakar Condé. Parlant justement d'Abakar, est-ce que vous voyez Abakar Diallo? Il a été coopté par une institution, mais est-ce qu'il est en train d'exercer son métier? C'est lui qu'il aime le plus, le journalisme. Est-ce que vous les entendez dans des micros? Malgré qu'ils aient des pages propres à eux, est-ce que vous les entendez parler? Babila, qui est un journaliste d'investigation, après avoir subi ce qu'il a subi à travers cette haque qui est justement à la solde de cette dictature, de cette junte militaire, vous avez vu, il est aujourd'hui pourchassé de partout. Son site internet est suspendu au même moment que lui. Et avant que son site ne soit suspendu, vous avez vu cette passe d'armes entre lui et son ami, son collaborateur, son associé, qui est aujourd'hui un ancien journaliste, Moussa Moïse. Vous avez vu, Moussa Moïse, c'est lui-là qui était un journaliste très chevronné, qui menait des enquêtes très approfondies et qui nous donnait des résultats rondement menés. Aujourd'hui, il est du côté du pouvoir. Il a perdu complètement sa langue. Et là, curieusement, vous voyez ce que ce verset coranique est en train de dire, que lorsque les musulmans ont commencé à la Mecque, le prophète, les gens avaient le droit de faire toutes sortes de débauches. Mais lorsqu'il s'agissait de venir adorer un seul Dieu unique, c'était interdit. Et donc, par analogie, ce prêcheur, il dit qu'aujourd'hui, nous avons des gens qui sont formatés dans leur tête que tout sauf un Peul. Ils sont là pour empêcher qu'un Peul arrive au pouvoir. Est-ce que cela est juste? Vous connaissez très bien combien de fois je ne suis pas clivant. Je ne défends pas l'arrivée simplement d'une personne à cause de son ethnie. De même que je ne combats pas une personne à cause de son ethnie. Voilà pourquoi je soutiens Alpha Condé. Pourquoi je le soutiens? Parce qu'il est le seul volcan capable aujourd'hui de mettre la pression et de tenir tête à cette junte-là. Pourquoi? Parce que d'abord, c'est un combattant qui a combattu pendant toutes ces années, sans répit, sans relâche et sans découragement, jusqu'à obtenir ce qu'il cherchait. Parce que lui aussi, pendant son temps, on était en train de le pourchasser, lui et ses militants. On était en train de l'empêcher de venir au pouvoir. Mais il a tenu. Il a tenu bon. Il a été dans la clandestinité. Il a été dans, il a fait toutes sortes de difficultés. Il a affronté toutes sortes de difficultés, je voulais dire. Mais finalement, en 2010, n'est-il pas lui qui était venu au pouvoir ? Et quand il est venu au pouvoir, il a fallu encore qu'il y ait ce groupe d'intégristes de son ethnie pour le chasser de son pouvoir. Mais non, le volcan s'est réveillé. Il s'est réveillé. Et vous avez vu, dès qu'il s'est réveillé, c'est-à-dire le CNRD a réussi trois exploits. Et pour cela, il faut vraiment les féliciter. Le premier exploit que le CNRD a réussi, c'est finalement d'ouvrir les yeux des Guinéens pour que les Guinéens comprennent que cette lutte dans laquelle nous sommes, elle est purement politique, elle n'est pas ethnique. Et quiconque vous manipule pour vous faire croire que c'est une question ethnique, le CNRD nous a montré que lui, Mamadi, issu de la même région, issu de la même ethnie qu'Alpha Condé, il est venu renverser Alpha Condé lorsque Alpha Condé a compris que la question ethnique n'est pas une chose qui jouait en sa faveur et qu'il fallait changer de paradigme. Son slogan de gouverner autrement était dans cette logique. C'est-à-dire qu'il voulait nommer un premier ministre peul et progressivement se retirer de la scène politique pour finalement comprendre qu'il faudrait que tous les Guinéens conjuguent le même verbe pour que le pays puisse sortir de sa léthargie. Mais quand il a exposé ce projet à certains extrémistes qui voyaient en cela une régression ou une perte de leur projet, c'est en ce moment qu'ils ont décidé de le renverser. Donc, vous avez entendu ce que le chasseur de Kankan a dit, Nambaramani Mani, quelque chose du genre, quand il a dit. Lui-même, on ne pouvait pas penser, ceux-là qu'on pensait qu'ils étaient instrumentalisés, les donzos, les chasseurs, on pensait que ce sont eux qui tiraient sur les civils. C'est ce qu'on pensait, c'est ce qu'on nous faisait croire. Lui, à travers sa sortie hier, on a compris que eux aussi, ils ont compris ce que nous, on a déjà compris. Dieu merci. Ça, c'est à mettre à l'actif justement du CNRD qui a réussi à ouvrir les yeux aux Guinéens. Ça, malgré les reproches qu'on pourrait faire au CNRD, ça, c'est quelque chose à mettre à l'avantage justement de ce coup d'État qui a permis à tout le monde de savoir que la question ethnique n'est qu'un argument fallacieux, n'est qu'une instrumentalisation, n'est qu'une manipulation. Désormais, vous avez vu, les militants du RPG et les militants de l'UFDG ont compris qu'il faut se donner la main contre cette junte-là. Et c'est ce qui fait peur à cette junte actuellement. De comprendre que le jeu dans lequel ils étaient, à faire croire que le pouvoir a été fait pour garder, le coup d'État a été fait pour garder le pouvoir au Mandeng, ils ont vu qu'aujourd'hui, les gens du Mandeng sont aussi persécutés que ceux du Fouta, que ceux de la Moyenne Guinée, de la Basse Guinée, que ceux de la forêt. Ça, c'est le CNRD qui a réussi à casser ce schéma de trois contre un, de deux contre deux. Finalement, c'est tous pour un, un pour tous. Tous les Guinéens, toutes les quatre régions naturelles, que ce soit la forêt. Vous avez vu la sortie de ces forestières qui ont compris que la forêt a été instrumentalisée, que la forêt aujourd'hui subit les conséquences de son silence lorsque c'était lors du régime de monsieur Alpha Condé. Ils ont compris. La basse côte encore a compris que si toutefois on les respectait, un Kassory n'allait pas être en prison. Les sinistrés de Kaloum n'allaient pas subir ce qu'ils ont subi. Donc, tous ont compris que le CNRD n'était pas en réalité venu pour répondre à l'appel de la population, pour soulager ou pour mettre terme à sa souffrance. Tous ont compris que le CNRD n'était qu'une arnaque. Ça, c'est à mettre à l'actif du CNRD. Ça, c'est le premier exploit. Le deuxième exploit que le CNRD a réussi, c'est celui finalement de faire en sorte que des ennemis d'hier qui se détestaient, c'est-à-dire Alpha Condé et Cellou, pourront finalement, après avoir vu que les militants ont compris qu'il faut se donner la main, finalement, les deux là n'auront pas encore le choix que de se donner la main pour chasser cette dictature. Lorsqu'ils auront chassé la dictature, nous reviendrons au schéma de 2010, lorsque les forces vives s'étaient donné la main pour dire stop à l'époque à la manipulation, parce que Dadis a été lui aussi manipulé de la même façon et par les mêmes personnes aujourd'hui qui sont en train de manipuler, comment ça s'appelle ça, le caporal Doumbouya. Les même qui sont en train, parce que d'abord, leur particularité, c'est qu'ils ne mettent jamais quelqu'un de réfléchi au pouvoir. Lorsque tu es lucide, tu es réfléchi, on ne voudra pas de toi au pouvoir. On fera tout pour mettre quelqu'un de corvéable, de malléable, quelqu'un de manipulable pour qu'il puisse le manipuler et faire croire que non, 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 ça, puisque toi, tu n'as pas été à l'école, tu n'as pas eu la chance, tu ne sais pas. Ce que tu es en train de faire là, c'est exactement, c'est ce qu'il faut faire. Nous, nous sommes allés à l'école, nous savons la formule, donc suis-nous. Tant que tu nous suivras, tu vas avoir ce que tu veux. Ça, c'est le deuxième exploit qu'ils ont réussi. Le troisième exploit que le CNRD aura réussi, c'est de faire qu'après cette transition, plus jamais, plus jamais, un militaire ne viendra au pouvoir. Ça, je vous le prédis ici. Et ce que je suis en train de dire là, bien que le salut viendra justement de ces militaires, mais plus jamais un militaire ne viendra au pouvoir pour quelque nature que ce soit. Si un coup d'État se fait, ce coup d'État se fera, mais ce sont les civils à qui on remettra le pouvoir et ça va être toujours une transition civile. Jamais, je le dis, plus grand jamais, après cette arnaque que nous avons subie avec le CNRD, le CNRD a fermé la porte et la chance à tous les militaires. Désormais, un militaire ne viendra plus jamais au pouvoir. Je ne dis pas s'il enlève la tenue, hein, pour revenir dans la vie civile, mais une gouvernance militaire, une gouvernance où ce sont les militaires qui dirigent, ça c'est terminé. Parce que le CNRD nous a montré toutes les couleurs. Le CNRD nous a montré que en 2021, au 21, en 2024 plutôt, 2024, au moment où c'est le 21e siècle, des militaires pouvaient venir fermer de l'Internet, ce qui est devenu maintenant quelque chose. On peut empêcher à quelqu'un de boire l'eau pendant 24 heures, il va survivre. Mais aujourd'hui, l'Internet est devenu tellement indispensable que quand tu demandes à une personne de passer toute une journée sans boire ou de passer toute une journée sans son téléphone, même s'il n'a pas l'Internet, il va choisir de passer la journée sans boire. Il peut survivre à cette soif que de survivre à son téléphone. Le CNRD nous a sevrés ici d'Internet. Vous avez tous vu ça. Donc, encore une fois, je reviens pour dire que l'Internet est devenu maintenant une chose tellement vitale. L'information est devenue une chose tellement vitale que si toutefois un régime, fût-il la plus grande puissance au monde, essaie de museler la presse ou essaie d'interdire l'accès à l'Internet, cette personne-là sera celle qui sera bannie plutôt que l'Internet. Ça, même les Chinois n'ont pas réussi à le faire. Parce que le VPN est là pour contourner cela. Même les régimes les plus islamistes au monde, que ce soit l'Iran, que ce soit l'Arabie saoudite, que ce soit le Pakistan, que ce soit l'Indonésie, tous n'ont pas réussi entièrement à endiguer l'Internet. Il n'y a pas cette surface sur Terre aujourd'hui où l'Internet n'a pas son accès. Non, il n'y en a pas. Mais on peut restreindre, on peut faire en sorte que certaines applications ne soient pas accessibles. Mais le VPN est là justement pour pallier à cela. C'est impossible. Et si maintenant ces jeunes-là pensent pouvoir réussir cet exploit, qu'ils se détrompent, ils ne pourront pas. Vous ne pourrez absolument pas réussir ça. Donc ça, c'était une parenthèse que j'avais ouverte, que je vais fermer en disant quoi ? Aujourd'hui, cette guéguerre, cette opposition, cette rivalité qui était entre l'ancienne mouvance et l'ancienne opposition, elle est enterrée. Cette tension artificielle qui était faite entre la Haute-Guinée et la Moyenne-Guinée, le CNRD nous a montré finalement que cela est faux. Ils nous ont montré qu'ils ne sont là que pour leur propre intérêt. La preuve en est que le professeur Alpha Condé a été privé de la dépouille de sa défunte épouse. La dépouille, on dit que la mort éteint toutes les rivalités. Mais malgré le deuil dans lequel le professeur Alpha Condé était, et c'est ce qui doit prouver à ceux-là qui pensent que le coup d'État, c'était un arrangement, c'était une mise en scène, un coup d'État où on prive une personne de voir la dépouille de son épouse, vous pensez que le professeur Alpha Condé est aussi sadique à tel point de faire une mise en scène dans laquelle on va le priver de voir la dépouille de son épouse et qu'on le torture de cette façon-là ? N'eût été vraiment la pugnacité, la ténacité et la force, le caractère fort et dur Je dirais le mental d'acier que ce monsieur a, c'est pas une façon de vanter ses qualités, mais c'est une façon de reconnaître quand même ces qualités-là. N'eût été cela, le monsieur aurait rendu l'âme, il aurait trépassé. Toutes ces personnes, tous ces chefs d'État qui ont subi des coups d'État, finalement ont rendu l'âme. Il n'y a que lui en Afrique et Yahya Jammeh qui ont survécu. Mais vous avez vu quand il s'est réveillé récemment. D'ailleurs, le CNRD l'a poussé vers la chose, celle qu'il aime le plus, c'est-à-dire la lutte dans la clandestinité. C'est ce qu'Alpha Condé sait faire le mieux. Alpha Condé, si vous avez vu qu'il avait eu des difficultés quand il était au pouvoir, c'est parce que son réflexe d'opposant se manifestait parfois quand il était au pouvoir, à telle enseigne qu'il oubliait parfois que c'était lui le dirigeant du pays et qu'il n'est pas là pour dénoncer, il était là pour agir. C'est ce qui a joué en sa défaveur. Mais là, avec le temps, il a appris. Il a appris de ses erreurs. Il s'est rendu compte non seulement que c'est parce qu'il s'est occupé de choses moins importantes, plus futiles, que le pouvoir d'ailleurs l'a échappé. Sinon, Alpha Condé, quand il était venu en 2010, s'il n'avait pas écouté certains extrémistes qui lui ont fait croire que pour diriger, il fallait s'opposer à Cellou et éteindre la, comment j'appelle ça, l'électorat peul, il aurait réussi. Sincèrement, Alpha Condé aurait vraiment réussi sa gouvernance. Parce que tous les indicateurs étaient là, les choses étaient vraiment là pour que le pays redémarre. Mais des extrémistes l'ont conseillé, très mal conseillé, et il a suivi ça. Heureusement qu'aujourd'hui, avec du temps, voilà pourquoi en 2023, j'avais dit une chose. J'ai dit qu'il a été le président le plus maudit, il m'excuse de l'expression, pour avoir eu toutes les chances de réussir, mais il sera le président le plus béni parce qu'il aura été le seul qui a vu le lendemain de sa chute. Sékou Touré n'a pas vu le lendemain de sa chute. Lansana Conté n'a pas eu le lendemain. Quand je parle de chute, de son décès, c'est-à-dire la fin de son règne, Sékou Touré ne l'a pas vu. Pour voir combien de fois des gens qui se faisaient passer pour des fidèles à lui ont tourné la veste finalement pour mettre tout le tort sur lui. Sinon, l'armée était là, hein. Cette armée, le CMRN qui a pris les rênes du pouvoir en 84, était là quand le Kambouaro était là. Ils étaient là quand les assassinats se faisaient. Ils n'ont rien dit. Mais les Guinéens ont accepté parce que celui qui est venu de bonne foi a dit libéralisme. Désormais, vous pouvez faire ce que vous voulez. Ils ont ouvert les prisons, ils ont libéralisé certaines choses et ont dit aux gens, faites ce que vous voulez. Bon, relativement, hein. Mais Lansana Conté, feu Lansana Conté n'a pas vu le lendemain de son décès. Normal, parce qu'il était déjà décédé. Il en est de même, capitaine Dadis. Il a vu ce qu'il avait vu, mais c'était pas pareil que Alpha Condé. Parce que le capitaine Dadis savait déjà que le temps qu'il est venu en une année, ce qu'il a dû voir, ce sur quoi il a dû passer, avait déjà montré à ce dernier combien de fois le bateau n'allait pas du tout résister aux turbulences. Mais Alpha Condé, comme j'ai dit, il sera le président le plus béni. Pourquoi? Parce que, pourquoi je suis en train, je sais que certains ne comprendront pas facilement ce que je suis en train de dire là. C'est complexe à comprendre. Parce que jusqu'ici, non seulement lui, on faisait croire à ce dernier que c'est le Mandeng, parce que ça a été toujours son électorat, ça a été toujours ses militants depuis le début, qu'il fallait s'appuyer sur ces derniers pour que son pouvoir puisse exister. On l'avait fait croire que pour que son pouvoir puisse résister, il fallait qu'il forme ce groupement de forces spéciales. Ce qui l'avait trompé, c'est les Idi Amin, qui l'ont fait croire que, bon, il y a des attentats, il y a du terrorisme, il fallait faire ça pour protéger ton pouvoir. Ce qui s'était même passé en 2011, à sa résidence, c'était un coup monté par des gens qui étaient proches à lui. Tout cela, il ne pouvait pas le voir. Il n'avait pas vu ça venir. Même lorsqu'il y avait eu le coup d'État en 2021 là, presque tout le monde savait que ce coup d'État allait se faire. Il y a même un live que quelqu'un avait fait de Siguiri, comment il s'appelle d'ailleurs le médecin là, qui avait fait, qui avait expliqué tout. Mais Alpha Condé était déjà bunkérisé, on avait fermé tout. À tel point que quand il y a eu le coup d'État, Alpha Condé ne savait même pas que le groupement des forces spéciales avait son siège à Conakry. Vous imaginez? Président de la République, qui n'est pas du tout au courant de ce qui se passe dans son propre pays et pire, dans sa propre ville, Conakry. Pire encore, dans la même commune. Le groupement des forces spéciales se trouvait dans la même commune que Alpha Condé. Mais tellement que cette mafia qui était autour de lui était bien huilée, tellement que cette mafia avait décidé d'en finir avec lui, les services de renseignement ne lui ont jamais communiqué la présence de Doumbouya, qu'il avait déjà envoyé à la frontière, hein. L'idée derrière la formation de ce groupement de forces spéciales obéissait à deux choses, ou trois. La première d'abord, c'est la préparation au pays à un phénomène qui était régional, celui du terrorisme. Ça obéissait à ça. Donc, ce n'est pas une particularité guinéenne. Ça se faisait dans les autres pays aussi. Le Sénégal l'a fait, la Côte d'Ivoire l'a fait, et tous les pays que vous connaissez, ils ont leur groupement de forces spéciales. Donc, ça obéissait à cette tendance de l'époque. La deuxième des choses, pourquoi le groupement des forces spéciales a été fait, justement, c'était pour sécuriser les frontières. Vous savez, le terrorisme peut être interne comme ça peut être externe. Donc, le fait que le groupement soit constitué, c'était aussi pour sécuriser les frontières contre toute attaque venant de l'extérieur. Voilà pourquoi, justement, le camp de Kaleya était à une zone frontalière de la Guinée, ce qui justifie ce que je suis en train de dire. Et la troisième des raisons, la Guinée est un pays minéralier, c'est un pays qui regorge de ressources naturelles. Et quiconque connaît la malédiction des mines connaît très bien que la plupart des pays qui ont des ressources naturelles deviennent finalement la cible de certains individus mal intentionnés pour s'accaparer de ces zones riches en sous-sol. Vous avez vu le cas du Congo, vous avez vu à un moment donné même le cas de l'Angola. Tous ces pays qui ont des ressources naturelles riches deviennent finalement la cible potentielle de, j'essaie de trouver l'expression, de mafia et de puissances étrangères qui viendront se disputer. Donc, la création de cette force spéciale obéissait à cette troisième demande, à cette troisième situation qui est celle de sécuriser justement les zones minières. Voilà les trois raisons pour lesquelles Alpha Condé a accepté de créer ce groupement de forces spéciales. Quand il l'a créé, sous la pression, on lui a dit que désormais, il faudrait que pour maîtriser, donc, d'autres personnes l'ont conseillé de détourner cette mission, de détourner ce groupement de sa mission originaire, qui est celle d'aller vers ces trois choses-là. Donc, ils ont commencé à les utiliser d'abord lors de ce défilé pour intimider certaines personnes, pour dire si toutefois vous levez, voilà ce qui doit arriver. Sinon, la gendarmerie et la police sont là pour sécuriser les zones urbaines, particulièrement la police. Les BAC, les brigades anti, les brigades, comment ça s'appelle d'ailleurs, les BAC et les CMIS sont faits pour ce genre de mission, la sécurisation des zones urbaines. Mais puisque ça faisait lui aussi son affaire, il s'est tu, sans savoir que plus tard, ceux-là qui ont induit dans cette, parce qu'il y a eu les trois I pour lui aussi, hein, l'induire en erreur, le rendre impopulaire, ensuite l'isoler. Et quand ils l'ont isolé, ils lui ont conseillé de changer son numéro de téléphone, ils l'ont conseillé de se méfier de certaines personnes, ils l'ont rapproché à d'autres qui étaient en train tout simplement de l'induire en erreur. Maintenant, tout cela, avec le recul, les 3 ans là ont permis à ce que, avec du recul, qu'ils se rendent compte qui faisait quoi, qui était qui parmi ceux qui étaient dans son entourage. Et vous avez vu, il a pris 3 ans. Il s'est pas levé très tôt. Donc, le volcan, maintenant qu'il s'est réveillé, vous allez être très surpris. Vous avez entendu la menace qui a été faite à son endroit pour faire croire qu'ils pourront lui aussi l'extrader, l'envoyer en Guinée. On attend de voir. Mais entre-temps, dites-vous que vous avez eu un sérieux problème. Parce que maintenant qu'il s'est réveillé, et ce réveil-là, c'est un réveil qui va vous coûter très cher. Comme j'ai dit, le volcan s'est réveillé. Le volcan est rentré en activité. Le volcan est entré en éruption. Et ce volcan-là, est-ce que vous avez vu une puissance qui a pu résister au volcan, malgré toute la connaissance de l'être humain, malgré le développement de la science? Est-ce que vous avez vu une opération qui permet, par exemple, d'endormir un volcan? Est-ce que vous avez vu cette cette opération qui permet de faire quelque chose de manière préventive contre un volcan? Est-ce que vous avez vu ça? Non, il y en a pas. Voilà, le direct est devenu très long. Merci beaucoup à tout le monde qui avait suivi. Mi arta e Pulaar. Faame moƴƴa ko mi woni e wowlude ko. Miɗo anndi o live an ɗo, ko kupoyte. Ka mi woni e wiide ɗo que je soutiens Alpha Condé. Ɓe kupoyay ɗum ɗo, ɓe yaltina ɓe na bon, awa hino non dugula on hino toola. E hoore ko wiɗaa ɗo fof yimɓe yo yaltu, yo darto Alpha Condé. A hersi hoore ma, ndaari an hiɗa jooɗo hannde ɗo wi'a hiɗa soutenir Alpha Condé. Ko mi responsable ko mi woni e yewtude kon. Ko mi responsable ko mi anndi kon. Ko mi responsable ko mi woni e waɗde kon. Ɗii ɗoo tati ko min ɗi nanngitirte. Anndon non ko mi woni e wowlude ɗoo kon, naa innde FRAPP fes mi woni e wowlude. FRAPP on hino mari position ji muɗum ɗi no waɗde. D'ailleurs, je profite de l'occasion nodditugol on fop yawgol nootoyo FRAPP on Lyon. Ko honto woni adresse on, ko honto waɗoyta? Mi yeeto on ɗo adresse on, on fop haray ɗon anndi mo. Fii nootoyagol ngol, événement ji ɗiɗi le 28 septembre. Ko événement on Paris, mo tawata en yi'i ɗo Ilo Ba ko yewti kon, miɗen tori on moƴƴa nootoyagol on événement ɗon. E événement mo woni waɗde Lyon on, mo tawata en prévoyino mo waɗugol gibi mois de mai. Ko mois de mai wonnoɗen e waɗde mo. Kono ronki laataade. Jooni non, alhamdulillahi rabbil alamina, en waawi heɓude nokkuure nden ka waɗoytee ɗon. Cette fois-ci, ça va être à Lyon, 7 avenue Docteur Schweitzer. Mi anndaa si ko non prononcirte, ko Docteur Schweitzer. C'est au 69 330 Meyzieu, Lyon, France. Si on faala ɗaɓɓitude nokkuure nden, hara mettanaali on fii ko Salle Fantasia. Tapez sur Google, Salle Fantasia. Hiɓe mari e page Facebook e Salle Fantasia à Lyon. O non weekend wonɗo e arde ɗo, live o waawataa no gasa waɗde, parce que je serai en déplacement. Yimɓe lanndike ɗo si tawi mi tawoyte ka événement. Ɗon anndi jamais miɗo wowla déplacement. Ko honto mi woni e yaade maa ko honɗum mi waɗata. O yi'ay tun miɗo suppito, n'est-ce pas? Le 28 septembre, ɗum ko hawrata ko asewe yontere hanki. Le 28 septembre wonɗo e arde ɗon, ko e asewe hawroyta. Jooni non e yii date on ko symbolique. Ko salle Fantasia tappoton. Ko restaurant, ko salle, ko nokkuure nde tawata o yii décor o, nokkuure nden no labira. Mi weltanoo ɗo no moƴƴa équipe FRAPP on France e Suisse e kala ɓen tawɓe kañum kadi Sénégal, kañum kadi wallitike, e Italie kañum kadi, e Portugal, e ɓeya kañum kadi Allemagne, ɓee ɗoo fof, kono ɓurɓe pilotude ɓen, hikkiiɓe yeeso ɓen ko France e Suisse. Particulièrement ɓe France ɓen, mi weltanoo ɗo ɓe Lyon ɓen. Faalaaɓe tawtude ɓen fof FRAPP on, wontirɓe Lyon ɓen, voilà l'occasion. Aroyee nden ñande, si ɗon faalaa heɓude t-shirt ji ɗin, faalaa heɓude casquette ji ɗin, ɗon faalaa heɓude kadi Lacoste ji ɗin e écharpe ji ɗin fof, aroyee nden ñande ɗon. No woodi, pas une bonne quantité, parce que quantité on ko ɓuri ɗuuɗude ko Afrique, Sénégal plus particulièrement. Ɗaa ko quantité seeɗa woodi. Donc aroyooɓe ɓen, fii yo on ɓurtu semmbinde ñallal ngal ɗon, aree nootoyo ɗon moƴƴa. Force vive on fop hino invita, jamaa on fop no invita. Ko e salle mo tawata, ko ñaamee no woodi, ko yaretee no woodi, thème ji ɗin kadi ko ɗi ɗiɗi haa no gasa tati. Ko fii Lagine, gibi inna indépendance on haa hewti hannde ɗo, e kadi fii affaire no wondirte non hakkundeeji meɗen on, senngo social on, e kañum kadi fii affaire immigration on. Si tawi waawaama ɗum annayde fii mum, fii affaire immigration on. Lyon, Grenoble, Saint-Étienne, Marseille, Avignon, Nice. Ok, merci beaucoup. Ɓee ɗoo fof, on noddaama, on toraama argol nootoyo o événement ɗo moƴƴa non. En hewti e nokkuure ka tawata goy en fof eɗen haani wallindirde ɗo. CNRD ɓe yaltinani en hannde kadi yeeso maɓɓe ngon. Ɓe anndinani en ka ɓe eɓɓi ɓe fokkiti ɗum. Hannde kadi ɗo, na question wi'ugol ɗo goy ko parti politique. Hannde ɗo UFDG e RPG e UFR, ɓee ɗo fof ɓe mari problème ji maɓɓe ɗin. Leader ɓe maɓɓe ɗen fof hannde ɗo alaa ka leydi. Jooni non lannditagol ɗo audio mo moni e waɗde ɗo, on nanay ɓee ɗo ɓe yewta ɓe anndina, si a salanaama ka leydi ma, jentitee ɗum ɗon en fof nanen. Kala ko haala, si wonaa dokkuɗo mo. Ko woni woni waawi gasude si na sa a ƴewtini ɓaawo Muhammad ɗo. Ɗum on gasata kadi. Ɗo kay leñol won, leñol won ko won won ɗo, ene waawi accude si tawi o ɗumanike o laamo. Si wonaa pullo. Ɗum woni haqiiqa on nder haala, naa mubbugol haala fenaande. Réunion ji maɓɓe ɗi ɗon ɗi waɗde fof ko ɗum ɗon ɗi waɗde. Élection ji waɗa sen ɗin ɗon fof ko leñol goo wonnoo gañaade ɗan o ɗan. Goonga on maraaka tippa daro haa wilita ɗon daro. Ɓe goonga on importo e yaasi. Ɗaɓɓoye worɓe formeteeɓe. Aree fii ɓurgol ɗi sanamuuji wonɗi Makka ɗon. O bee yaasi. Alla yamiri Nelaaɗo firgol seeno Madina. Nelaaɗo seeni Madina. Ko ton ɓe formoyi militaire ɓe maɓɓe ɓe seeni. Haa ɓe yaltiti Makka, hooreejo Makka ɗin fof wi'i ɓe. Ɓe wi'i, "Laqad ja'akum Muhammadun bi jaysin la qibala lakum biha." Muhammadu addi e konu ngo o waawataa dartaade. Muhammadu ma ɗum ɗo waawataa mo dartaade. Kanko tawi feere alaa, ko ɓe sumeto Muhammadu naata Makka. O naati Makka. Udditi Makka. Ko iwɗo yaasi udditi Makka. Na nga wonɗo ɓe udditi Makka. Onon Fulɓe, o waawa. On jentiti ko iwɗo yaasi udditi Makka. En alaa felde wonɓe Lagine ɓen. No woodi onon kadi ko lanndaɗon ko haanuɗon waɗugol. Puisque non hiɗo retardude taw, en yiiɗo Ido Ba en ko waɗi France ɗo kon ka. Felliti e non kañum kadi, ko habbi non kañum kadi Zagalo kon ɗo, États-Unis. Ko habbi ɗo kañum kadi Wuri Kiña kon. Ko habbi ɗo kañum ano Monsieur Bawuri. Ko habbi ɗo kañum kadi kanko Mamadi kon. E ngal ɓe ŋalɗay si Alla jaɓi. E ngal on ŋalɗay net. Jentitee ɓee ɗoo non ko ɓe yewti ɗoo kon wondema si tawi awa a waawataa ka leydi maaɗa, a waawataa kadi ka yaasi haray diro. En waawataa dartaade ka leydi, hiɗen huli ka leydi, parce que hiɗen yeeteede ko yewtaɗen kon fof. Kono en alaa ka leydi, hiɗen Côte d'Ivoire, hiɗen Sierra Leone, hiɗen Sénégal, hiɗen ka wonɗen wo, hiɗen France, hiɗen États-Unis, hiɗen Allemagne, hiɗen Bruxelles. En waawaali immaade dartoɗen ɗum ɗo. Hara mi anndaa si tawi en waɗaali ƴoyre, en waɗaali, si tawii e janfa naataali e ngoo cippiro men. Jaɓen. Wonɓe Lagine ɓen no gasa e ɓe huli. Ɓe tawata ko enen non suusinta ɓe, enen wonɓe ɓen ka jananiri. Kono si en waɗii sifa ko Koto Ilo wowli ɗoo kon, yo goɗɗo wonu Afrik, nodda ma an, hulɓina ma ka wonɗaa ka yaasi ɗon. Wi'a ma wondema si a waɗii ɗum ɗoo an wuttungo. Si a waɗii ɗum ɗoo siɓɓe ma yahante. Si a waɗii ɗum ɗoo jaɓaa ɗum ɗoo an hula, haray an o wallin fes fii cippiro ngo. He, leydi ndi wuli, kammu ngun ƴawotaako, ɗum ɗon ko kammu ngun tun waawi ɗum. Kono nder leydi ndi naatotaako, maa nder ndiyan ɗan naatotaako, leydi ndi waawataa ɗum. Leydi ndi ko waawi ƴawetaako ka kammu, parce que en alaa gabiti. Kono en jasataa leydi ndi naate nder mayri. En waawataa ƴawde naato en ka nder ndiyan, ɗum waawataa gasude. Donc, ko mi faalaa en wi'ude, jentitoɗon ɓe ko woni e yewtude ɗo, nanen non kañum kadi ka ɓe anndini en ɗo wondema dartagol ngol wonanii en waajibi, parce que hiɗe reeni ko ko wona e waɗeede ɗo ko sakkagol yimɓe. Ko faami ne? Ok. Ko non non ɓe waɗatno. Amerik ɗo, naa fulɓe tooñano. Ko ɓaleeɓe adanooɓe naɓeede Amerik, non ɓe ni ɓaleeɓe duwata laamaade leydi ndi. Ɓe yahi ɓe fottondiri e dame on haa ɓe waɗi sariya wonde won ɗo Amerik jo ɓe waawi laamaade. Haa ñande ko weeti, ko piiwo ɓe tardi. Est-ce que ko daneeɓe ɓe mbaano wi'e daneejo kadi no mari hakkille no jaɓi démocratie kam? Kono ko ɓe miijitani hoore mum haa jaɓi wonde koye ɓaleejo laamu Amerik. Ala ɓe ngimmi dari. Kono ko am wi'en si en hannde ko ɗum waɗi. Faccondira, ɓale wara, maayi, maayi, haa ɓeyni ɗo ɓuttata fodde e waɗaade. Kala faalaaɗo nande audio on, yo yaw ka page Tidjane la Puissance. E mi anndaa ɓee ɗoo waɗuɓe o audio, mi anndaa honto ɓe woni. Ko Lagine ɓe woni, ko Afrik ɓe woni, ko Europe ɓe woni, ko Asie ɓe woni, ko Amérique ɓe woni, mi anndaa. Kono ɓee ɗoo yewtere maɓɓe nde welii lan, si tawno hara mawɓe ɓen fow wawno ni, haray no naa ɗoo wonnoɗen. He, men lanndaaki on yo immo piiridon e nguu laamu, onon ɓee mawɓe amen. Men lanndaaki on ɗum fes. Parce que onon, on alanaa ɗen doole hannde ɗoo. Hiɗon anndi onon tigi kadi, toujours cippiro ngon ko sukaaɓe woni e waɗude. Gibi innaa ko innaa kon. Ko ɓen tawɓe ɓe hakkunde duuɓi 30 e 40 haa 50, ko ɓee ɗoo waɗi cippiro ngon fow. Kala ka aduna on sanzi, ko ɓee ɗoo sanzi aduna on. Annabaaɓe ɓen fow. Annabi Iisaa na duuɓi 33 ƴawiri ka kammu, ko ɗum woni ko suka ƴawi. N'est-ce pas? Alla non no anndi ko ɗum waɗi si tawi ko o suka o ƴawnoyto. Ko parce que o lanñitaaki mission makko, mo mari mission mo o waɗata. Nde mo arta o tippitoyoo ɗoo, kañum kadi haray mo mari kadi ɗin duuɓi ɗon. Ko ɗin duuɓi ɗon kañum kadi o waɗiroyta o gere. Jooni non onon hiɗo jogii 50, 60, 80, capanɗe ɗi jogiɗon ɗin fow. Hiɗon haɓɓitii ko ono waawata dartaade ɓee sukaaɓe ɗoo jogiiɓe 40 e 50, woɓɓe hay e 30. On ɗaynaali hoore mon hiɗon sikkude. Donc, menen, men lanndaaki on fes yon immo dartoɗon ɓee ɗoo. Ko men inni, accee wota on sakko men yawgol gerda e ɓee ɗoo. Parce que ko menen gore ɓen, accee menen kadi men gerda. Hari jusqu'ici ko fayɓe e kiikalaaɓe wonnoo gerdude. Parce que Konte, Alla hino mo yaafo, ko sukaaɓe yaltunoo 2007, dartii mo. Alpha ɗoo, ko sukaaɓe kadi yaltunoo dartii mo. Jooni non Alla addii sukaaɓe goreeɓe amen, menen ɗoo fow ko duuɓi gooti ɗin men fof men heɓaa. Woɓɓe hay e maɓɓe ko miññiraaɓe amen. Onon on faala yo taw ɓiɓɓe mooɗon e taaniraaɓe mooɗon aray doola on onon mawɓe mooɗon, ka mawɓe maɓɓe doolunoo on. Accon men menen kadi ɓiɓɓe mooɗon ɓen, ɓiɓɓe maɓɓe kañum kadi doola men. Haray onon ko haa wonde tuma faalaɗon yo men doole. Menen ngurndan amen ɗan koye men wonu tun e wi'ugol yo men waɗe men sooɗindira juuɗe amen, men jaɓi ko Alla hoddiri. Alla hoddiri jaɓen ko ɗum ɗoo Alla hoddiri. Alla hoddiraa ɗum ɗoo fes. Alla hoddiraa ɗum. Alla ko hoddiri kon, hiɗon anndi onon tigi. Onon non, on faala non waɗde ƴoyre, on faala waɗde bonki, on faala waɗde janfa. Kan non janfa ka gasata. Seede non ka jafata, ko onon men adorta. So yi'i ɗoo ni. Ɗoo ni mi yeetike on, ko teddungal mun haɗi mi yalta ɗoo, mi nanga yennugol woɓɓe mooɗon. Parce que yetagol on goonga ko yennugol on. Mi faalaaka non ɗum. Toranee men Alla. Yo Alla waɗu men heɓa polgal. Yo Alla okkor men kutu. Wota on sakko gooto e amen. No men wi'iri on non, men lanndaaki on yo ƴettu pinka, men lanndaaki on yo ƴettu hayre fus. Diwee tun accidon men. Waccinon men non kañum kadi, yaccinon men e wi'ugol ngol, "Hee, immanee men." Parce que so on immaaki menen men ronki. Enen, Mandenge ɗoo hiɗo yi'a paykun hino immo yalta, mawɗo yalta sakko mo. Ko mbo atii wowlude ɗoo fii candidature makko kanko, Mamadi? Na Alhaji Souleymane Sidibé atii wowlude fii ɗum ɗoo, si ɓee ɗoo fow ari wattii ɗon? Na kanko inni Mamadi hannde ɗoo si yalti o sutenay mo? Miijitee ka haala ɗoo, hara ko mawɗo Fuuta wowlunoo ɗum. Ko mawɓe goo immotoo sakko mo inna, "Ko ɗum wonɗaa e waɗude? An ko ɗum wonɗaa e wowlude ɗoo nii, o gere ɗoo fow waɗa?" Jooni o wowlii ɗum no jawaalike, tallike, on yii goɗɗo eno yalti e maɓɓe ton inni kon ko wowli ɗoo duwaa kam, malgré non kon ko waɗi ɗon ko problème o woni ɓe memminande. Onon ko ɗum huluɗon? Ene, onon on julɗo ɓurɗon fow. Ka onon on yiɗu ɓuttu ɓurɗon fow. Aw ko o ɓuttu mo sikkuɗon hiɗon faalaa ɗoo, ko o ɓuttu non waɗi non sonjaa on e hoore meɗen. Parce que ko on ɗon e waɗde ɗoo, hiɗon anndi onon tigi ko hulo reedu e foofere e bonki wonɗo waɗirde non. Parce que Nelaaɗo naa no wawno. Annabaaɓe ɓen fow kadi naa no wawi ɗoo, no wawi ɗoo no wawno. Non seulement taw hiɗon ñaamude ngeenaari, ngee yiite hiɗon ñaamude. Ɗum waɗiino hannde kadi on alaa fus, on nafataa fus, on fakaa fus, mi yeeto on ɗum ɗoo. Fus on fakaa. Du'aaji mon hannde jaabotaako, on alaa teddungal, naa ka yimɓe, naa ka malaykaaɓe, naa ka Alla. Parce que Alla no hutii on ko wonɗon e waɗde ɗoo. Alla no reeni, no anndi ko wonɗon e waɗde ko. Puisque non ko menen janfotoɗon, on janfotaako Alla, Alla weeɓita yaltina ɗoo e kene ko wonɗon e waɗde kon fow. Naa yan iwrata wowlugol ɗi wonɗon e waɗde ɗin. Kono inchallahu, ko wonɗon e waɗde kon fof, Alla weeɓita yaltintina. No wiiri on non, "Aduwallahi wa aduwakum wa akharina lam ta'lamuhum, ma won la ta'lamunahum, Allahu ya'lamuhum." O yiino Alla yawniri ɗon. "Wa akharina la ta'lamunahum, Allahu ya'lamuhum." La ta'lamunahum darnaaki ɗon koy. O jokkintini ɗon tinna, onon on anndaa ɓe, Alla non kañum hino anndi ɓe. Alla hino anndi ɓe few, no anndi ɓe ka mbaadi maɓɓe, hino anndi ɓe ka jikkuuji maɓɓe. No anndi nde ɓe suuɗitoo, ɓe faamina ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo kon ɓe wallude, alors que ɓe janfaade, ɓe sikkay ɓe wallude diina kan, alors que ɓe alaa wallude diina kan, ɓe fallay woni hoore maɓɓe. Parce que goɗɗo fallataa diina kan. Kan Alla ka tawi o wi'i, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidun." On Alla tippinɗo ngumbaajo ɗon, tippini deftere nden, ko kanko aynata nde. Onon non sikkuɓe ɓen on janfoto Alla, wallahi ko hoore mooɗon wonɗon e janfude. Yuriduna li liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walaw karihal kafirun. Nokku goo wini walaw karihal mushrikun. Onon non hiɗon anndi, naa ka kaafir wonɗon, hinaa ka mushrik wonɗon, ko ka faasiqi e naafiqi ko ɗon wonɗon. Hiɗen anndi non naafiqi ɓen ɓe wonoyay ka darkil asfali minan naar. Kule, wattano yila. Sabu ngol laawol ngol jokkuɗon ɗo wattane yila goy. Mi yeetike on wattane yila. So wattanaali non yila, a bonnanta nder sali. Mi torike Allah wonu ballo meɗen hawrindina e sawabu. Allahumma amin. Mi rappela kadi rendez-vous le 28 septembre, ko samedi wonɗo e arde ɗo. Deux événements. Conakry, yimɓe ino faalaa waɗude ton wo kamɓe ɓe waɗoyay 2 octobre. Wota on tawte fes kala ko innetee événement wonaa ɗo e waɗeede. Wota on tawtu. 28 on non, si ɗon waawi waɗude nden ñande, kon ko tawata ko protestation, anndina gooto tawta waɗee. Concert casserole ji ɗin waɗeede, waɗee ɗin vidéo ji hollo nden ñande circule ara réseaux sociaux ji ɗin fop ko yi'ata, ko France wonɗen e fewtude anndinen ɓe, sortez de chez nous, yaltee. Onon wonɓe e tawde ɓen ɗo waɗde, waɗoo ɗum vidéo ji. Préparon ɗin, mi yeggitayno jooni ɗo. Waɗon court métrage, ɗi fewtoton Macron, yewton mo. Fewton Français ɓen, anndi non hannde ɗo si tawii hiɓe aña Afrique, naa kamɓe Français ɓen aña. Ko politique maɓɓe étrangère mo ɓe woni e waɗde on waɗi haa ɓe aña. Donc waɗon vidéo e court métrage. Ko e fewtoton, wowlon e haalaaji ɗin fof. Wowlon e français, wowlon e pulal, wowlon e maninka, wowlon e soso. Tous les Guinéens sont demandés de faire des vidéos de court métrage pour le 28 septembre. S'adresser à tous les Guinéens, s'adresser à la société civile, s'adresser à tous les Africains, plus particulièrement les panafricains, s'adresser aussi aux Européens, plus particulièrement la population française, pour leur dire que la Guinée qui a obtenu son indépendance le 2 octobre, après le référendum du 28 septembre 1958, aujourd'hui est encore retombée dans le giron français. La junte guinéenne est soutenue par le pouvoir français. La politique étrangère française est en train de soutenir, contre les valeurs républicaines de la France, cette junte militaire qui est venue en tuant d'autres militaires guinéens. Mamadi Doumbouya, qui est un ancien légionnaire de la Légion étrangère, dont l'épouse est une Française, ce qui n'est pas un crime, gendarme de surcroît, est soutenu par la mafia française. Ces lobbies français qui veulent coûte que coûte exploiter les richesses africaines, peu importe si ces ressources sont obtenues en enjambant des morts. Le nombre de victimes civiles depuis ce coup d'État est aujourd'hui incommensurable. Et ce que la junte prévoit encore de faire sur les populations guinéennes est une chose affreuse. Vous avez entendu les enquêtes faites de manière très professionnelle par des médias français et non des moindres qui ont expliqué le lien secret entre la junte guinéenne et les pouvoirs français. Vous avez tous vu ce qui s'est passé au Tchad, le deux poids, deux mesures. Lorsque Emmanuel Macron s'est déplacé pour venir au Tchad et soutenir un dictateur, fils de dictateur, mais de surcroît un putschiste. À l'époque, on nous avait fait croire que c'était pour une raison bien définie, que c'était pour une cause noble, que c'était pour une question de sécurité. Jamais le Sahel ne s'est porté aussi mal que lorsque justement cette France a fait du deux poids, deux mesures en soutenant la junte au Tchad, mais en combattant les juntes au Mali et au Burkina. Ce qui a d'ailleurs poussé les Nigériens à s'attaquer à leur président qui était fraîchement élu, considérant qu'il était à la solde sous les bottes de la France. Cela n'a pas été une bonne publicité pour la France et les Français. Cette faute est d'ailleurs mentionnée dans un livre intitulé Macron au Sahel. Pour plus de détails, nous vous recommandons d'aller lire ce livre et comprendre quelles sont les erreurs commises par Emmanuel Macron aujourd'hui, qui a du mal même à gérer la politique française. Vous avez vu de l'inédit. La France a été pendant plus de 60 jours sans gouvernement. Un démissionnaire était là en train de gérer les affaires courantes du pays alors que les Français méritaient mieux. Aujourd'hui, même pour la formation de ce gouvernement, c'est tout un problème, du jamais vu. Tout cela, ce sont les conséquences de ce laisser-aller, de cette ambivalence, de ce bémol qui est en train d'être entretenu. Cette confusion ne doit pas du tout durer. Si aujourd'hui il y a cette montée de l'extrême droite en Europe, c'est justement à cause de cette politique migratoire entraînée par les instabilités en Afrique. Le moment est venu, il est temps que les Français se réveillent. pour comprendre que ce qu'on est en train de les vendre dans les chaînes de télé, dans les plateaux de télé, aux médias, n'est pas vrai. Ce qu'on vous fait croire que la France est en train de se battre sur le front de l'extérieur pour les valeurs démocratiques, ce n'est pas vrai. Ce qui s'est passé au Rwanda en est une illustration. La francophonie aujourd'hui est en train de perdre du terrain. Pourquoi ? Pas parce que les gens ont quelque chose contre la francophonie, mais cette politique derrière cette francophonie est une politique très nauséabonde. Elle est très hypocrite, elle est très lâche. Comment comprendre aujourd'hui que la France puisse dérouler le tapis à ces dictateurs qui sont en train de venir en France ? C'est le cas des JO. Vous avez vu ce dictateur camerounais qui est au pouvoir depuis plus de 40 ans. C'est plus vieux que mon âge. Il est en train toujours de gérer son pays d'une main de fer. Vous avez tous aussi vu ces médias français qui sont en train de donner la parole à ces tripatouilleurs de constitution, à ces oppresseurs. Vous avez peut-être entendu le cas de Foniké Menguè et Billo Bah, des activistes qui n'ont eu de tort que d'avoir dit la vérité à un régime et d'avoir dit que nous allons résister et nous allons défendre les valeurs démocratiques. Finalement, plutôt que ces gens soient auréolés et traités comme des héros, ils ont été arrêtés de manière injuste, conduits dans un lieu tenu toujours secret. Et les autorités refusent de communiquer. Elles vont même jusqu'à nier la forfaiture qu'ils ont faite. Vous avez entendu aussi parler de ce cas de Sadiba. Sadiba, c'est ce général d'armée qui était numéro 2 d'ailleurs du CNRD, mais qui n'a pas partagé leur vision, qui n'a pas accepté de tomber dans leurs dérives. Et finalement, qui est devenu le mouton noir. D'abord, qu'on a d'abord viré de son poste de chef d'état-major de l'armée, avant d'être envoyé sous forme de punition dans un pays de dictature, donc le Cuba. Et c'est de là-bas qu'il était venu pour régler les affaires courantes de son ambassade et donc des étudiants qui se trouvaient là lorsqu'on l'a accusé de fourmenter un coup d'État. La suite, nous la connaissons. Un jugement en catimini, évacué dans la plus grande célérité, et après, on nous annonce sa mort. Une mort qui a été annoncée de manière décalée. Le monsieur était décédé depuis le 18, mais ce n'est que le 22 qu'on a annoncé sa mort parce que la junte était préoccupée à faire une fête, cette fête de Tabaski, où il chantait, il dansait à l'honneur justement de cette dictature en préparation dans sa ville natale qui est Kankan, dans une cérémonie qu'on appelle la Mamaya de Kankan. Donc tout cela, c'est pour ceux qui ne savent pas ce qui se passe en Guinée, que vous puissiez le savoir. Donc encore une fois, nous appelons tous les Guinéens à faire ces vidéos de court métrage, s'adresser à ces Français pour leur dire que de la même façon que les Guinéens avaient décidé le 28 septembre 1958 de dire non à la colonisation, c'est de cette façon-là encore que nous ferons ces vidéos pour vous expliquer, vous faire comprendre que la Guinée est gérée d'une main de fer et que ce qu'on est en train de vous vendre dans les médias, c'est faux. Les Guinéens sont dans une prison à ciel ouvert. Personne ne peut parler. Justement, les peu qui parlaient, la presse qui est la plus habilitée à parler, est aujourd'hui victime d'oppression. Trois médias ont été fermés. D'abord, leurs licences ont été, d'abord, leurs fréquences ont été brouillées. Ensuite, ce sont les licences qui ont été retirées sans aucune justification, aucune. Et c'était les médias les plus suivis. Pire, ils sont allés même jusqu'à enjoindre un média français qui avait accepté d'héberger les émissions, tout cela pour une question de visibilité, mais justement à cause de ce lien discret, à cause de cette collusion d'intérêts entre les autorités françaises et les autorités guinéennes, ils ont mis la pression sur ce média supposé être justement dans un pays de liberté, de droit, où on permet justement à ce que les gens s'expriment, pendant qu'on fait croire aux Français que la France est là pour la liberté, l'égalité et la fraternité. Pendant ce temps, on est en train de soutenir un régime qui est en train d'opprimer sa population, son peuple et ses citoyens. Tout cela ne peut pas du tout continuer. Tout cela doit s'arrêter. Et le moment est venu justement pour ce 28 septembre, pour que la mobilisation soit forte à Paris et partout en France, pourquoi pas dans les autres capitales françaises. Je dirais même partout dans le monde où que vous puissiez être, si vous avez accès à un téléphone, à un smartphone, à une caméra, enregistrez-vous et inondez les réseaux sociaux justement de ce que le CNRD ne voudrait pas que les gens entendent ou comprendre, parce que on ne peut pas en vouloir aux Français. Ils ne savent pas. Ils sont victimes justement de leur presse. Ils sont victimes justement de cette politique qui est en train de leur cacher la vérité. La vérité, c'est quoi ? C'est que la France est en train de perdre le terrain. Pourquoi ? Parce que ces dirigeants ne sont pas en train d'abord de dire la vérité aux Français, ils ne sont pas du tout en train de faire franc jeu avec la France. Alors, que dire de ces anciennes colonies qui sont traitées avec mépris, avec dédain, avec parfois même, ils nous regardent de plus haut. J'essaie de reprendre mon latin que je suis en train de perdre progressivement, justement, parce que ce n'est plus du tout encourageant ce que nous sommes en train de voir. Donc, encore une fois, le 28, nous vous appelons à venir à la salle Anastasia, Fantasia plutôt. C'est à Lyon, c'est à 7 avenue Docteur Schweitzer, et vous êtes conviés à venir là pour écouter justement ce que nous allons vous livrer comme message et ce que nous allons vous donner comme information. Nous avons aussi des gadgets à vendre pour ceux qui veulent soutenir notre organisation, le FRAP, qui est légalement constitué, le Front républicain pour des actions pacifiques, pour des actions patriotiques. Le P est là, justement, nous sommes des pacifistes. Nous avons décidé de mener ce combat de manière intelligente, sans effusion de sang, contrairement à ce qu'a fait le CNRD, sans aucune violence, aucune. Nous sommes des pacifistes. Nous voulons justement agir de manière légale et légaliste. Nous voulons aussi être du côté du droit. Voilà pourquoi nous avons décidé, comme l'avait fait ce peuple de Guinée glorieux en 1958, encore une fois, de mettre sur la place publique, dénoncer et informer ceux qui ne le savent pas que ceux qu'ils ont mandatés pour être à leur tête sont en train de piloter justement des crimes qui sont en train d'être opérés à leur nom. Vous êtes coupables par silence, vous êtes coupables par ignorance. À vous de choisir. Maintenant que vous êtes informés, si vous allez toujours faire semblant d'être dans cette ignorance ou bien d'afficher votre culpabilité par silence ou bien par complicité. Voilà. Mesdames, Messieurs, merci encore une fois pour le temps. Merci encore une fois d'avoir été très nombreux. Vous avez été plus de 10 000 personnes à nous suivre ici en direct. C'est tout un plaisir pour nous et nous osons espérer que cela aussi va se répercuter sur le terrain. Partagez ce contenu, passez le message de bouche à oreille, sensibilisez votre entourage, dites-leur que le moment est venu justement pour se lever contre cette dictature qui veut nous ramener aux calendes grecques, qui veut nous ramener aux pratiques du premier régime, qui consistait à arrêter de manière arbitraire et à tuer et à bâillonner toute voix dissonante. Haray ko ɗum ɗon no mi wiiri non. Mo kala yo filmu hoore muɗum, holla, fewta Africain ɓe ɓen, Guinéen ɓe ɓen, Européen ɓe ɓen, plus particulièrement Français ɓen, anndina wondema gooto tawta Mamadi Doumbouya. Waɗon ɗi vidéoji ɗo, onon wonɓe e waɗde ɗo challenge ji TikTok, onon wonɓe e waɗde ɗo challenge ji ka page ji mooɗon, ɗi reel ji, waɗee ɗum ɗo. Yaltee e oo gamol, yaltee e oo fijindaaku. Waɗee ɗum ɗo si ɗon faalaa filmitaade yimɓe ɓen yi'a on. Onon ɓee sonnaaɓe labaaɓe ɗo, hollee ŋari mooɗon kin. Sabu ko labaɗon kon tun no gasa yimɓe ɓen partage e vidéoji mooɗon. Parce que ɗon anndi ɗon labaa moƴƴa, ɗon waawi ɓornaade. Ɗon waawi yaltinde ŋariiji mooɗon ɗin. Gollitire on non kin ŋari ki Alla okkori on ɗo e kon ko nafata jonna en teddungal. Ɓay tun o waawataa ƴettude pinka, o waawataa ƴettude lasper. Alla non no jonni on ɗen on aala mo tawata o jonnaali menen worɓe ɓen. Geece mooɗon ɗen, ɓalli mooɗon ɗin, hakkille mooɗon ɗen, gollitiree ɗum ɗo, partage on moƴƴa ka wowloton ton de manière très simple, wondema quitte le pouvoir. Waɗi a hay si ko ɗi morceauji ɗo, quitte le pouvoir, quitte le pouvoir, je te dis quitte le pouvoir. Waɗi hay si ko ɗin ɗon, waɗon ɗin challenge ɗon, hollon moƴƴa geece mo labaaɗe. Ivoirien ɓe partage, Sénégalais ɓe partage, e Malien ɓe partage, e Burkinabé ɓe partage, anndi non wondema ko on contre Emmanuel Macron ko woni e waɗde ɗo kon. Ko on contre ko woni e waɗde ɗo ko. Yimɓe ɓen partage, wowlon e français, wowlon anglais, wowlon portugais, wowlon espagnol, kala haala ka wowloton. Wowlon e makka, anndi no jamaa on wondema dictature no fokkiti Lagine. Mamadi Doumbouya décidi o jooɗoto e hoore leydi ndin ɗo, o waɗa ko faalaa mo warde yimɓe, mo doolude yimɓe, ɗum non au 21e siècle ɗum gasata. Waɗee ɗum ɗo moƴƴa, gollitiren hakkille ɗen, yeetee kadi ɗum ɗo jamaa on fop wowlanon ɓe de bouche à oreille. Kala mo annduɗon hino woni suivi, no waɗude storyji, ɗin storyji ɗi partageoton, waɗee ɗum ɗo ka storyji mon nden ñande, ñande 28 septembre, koye taw en inonda e réseaux sociaux ji ɗin fow ɗum ɗo. Si hewtoyi non 2 octobre, o wi'ay kañum kadi ko waɗoyten kon, kono fuɗɗoroɗen ɗon. Hara mi torii ka Allah wonu ballo meɗen hawrindiren e sawabu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao, ciao.